Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Message muhimu nonono kabisa ha ndrongoo ikao ngazi zo ududusa, zo ududusa, zo utukia haina mwanadamu ikao ngena uwonifu haya, na haina mwanadamu ikao ngena mba imani, na haina mwanadamu ikao ngena fahami kadjadjudjiliwa keze ndrongoo zila zimdjihiriya. Mengoni mwa umavu maarifa no umavu binadamu ulio ndolani, ndo mrumani ya mdrume hau mdrumshe hasibabu ya ndrongoo ikao hazifanya raha yedjamlola. Ndo mrumani ya mdrume hau mdrumshe hasibabu ndrongoo ikao ye mdrumshe ola hau ye mdrume ola hazifanya raha wedjakana niya zolalana, raha ye mdrume ola djakana niya zolola ye mdrume ola, hau raha ye mdrumshe ola djakana niya zolola ne mdrume ola. Halafu ngumani hasibabu ndeze ndrongoo zila. Mfano, ono mdrume utsona uwonifu haya, samahani nele kalima, yaani yatso uriele bala Mwenyezi Mungu kusubuti hahantsi mdrumshe la tabuni, hado mbabusa wanaume ikao halala ndaye nao. Pvahe mdrumshe be yatsona imani, yatso uriele bala Mwenyezi Mungu, yandzao ze radhi zahe mdrume, yatso handza za Mwenyezi Mungu, yatso udjua ukana zo haramu za ukana ufanye maaswi, Mwenyezi Mungu yahusitiri dje ukentsi udo yamba no yatowa udjira. Yatso udjua ukana izo mengoni mwa zinu ikao Mwenyezi Mungu yekazipvendze. Halafu bo yatsona uamini, yatsona udini na imani na uwonifu haya. Kweli, kweli, ye mdrumshe ola ngukubala, hakantsi hola tabuni hula, hakantsi hola tabuni hula. Hatrilwa pvili hado babusi wano wanaume, yevumbuo wanaume yalala ndaye nao. Ne namna yakaulala ndaye nao. Ne namna wakaudjulana. La hawla wala quwwata illa billah. Kapvatsi hata uwonifu haya tsi nde mdrume, wala tsi nde mdrumshe. Haswa hata nde mdrume. Kamtsuriya le bala Mwenyezi Mungu. Pvahe mdrumshe nde hela pvahe ngukondzi pvala, hado babusi mdrume kabala, epvala huparo kana wanawashe wanga, huparo yala ndaye na wandru, ndaye na wanawashe wanga. Pvahe mdrume ndo kukweli ngurendwa kaseti ya trilwa pvili, yakentsi hola tabuni, yado vumbuo wanawashe ikao halala ndaye nao. Wala wandru ikao wafanya zina, Mwenyezi Mungu hawasitiri, kadjadja ile wakati zina zila zakaudjihire nyumba ila, yadangwa pvala yawawamia, hau wamitso wana wandru, hau wadjana wanaziwana wa uharamu, hau waparisi wahula, sha Mwenyezi Mungu hawasitiri, bahenda wadjikome wa maruhe, halafu ye marahaba yahao na Mwenyezi Mungu, ndo ukantsi wadje wakentsi wadotowa udjira wehamba zila ndrongoo ikao zidjihire. We mwanamshe hangu ikao huparisa mdrume ikao katsina uwonifu haya, katsuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hahuwaswilisha pvahanu mandapvo, utsikubali wambe ukana ngotwaye mdrume haho, ili uwaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utsiambe ukana ngohuntswaho ze radhi zahe mdrume haho, ukubali kweli ukentsi hola tabuni yapvo, udo vumbuo wanaume ikao hulala ndaye nao, uheze Mwenyezi Mungu usiu, ili uridhishe mdrume haho ba kutsina udjo kuona tsi Mwenyezi Mungu, wala tsi nde mdrume haho uwo. Nawe ikao uharaya kwa adabu na maseho, wamba ukana kuna udjua ba, yo haramu harumwa Usilamu kana mndru yafanye maaswi, yakentsi ndo yatowa udjira, kutsuzifanya hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutsuzamba ili uridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uheze mdrume haho uwo usiu, bahi ngodjo hundre mdrume haho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukana Mwenyezi Mungu wo nde ulona ye miyo, wiparumwe namna yandzao. Bahi sha ambe ukana mndru huvuriza ze twalaka, kakudja nambiye wanaume walala ndaye nao. Ngamdjo huvuriza ze twalaka, kakudja nikaze namero zahao. Ngamdjo huvuriza ze twalaka, kakudja nambiye ye midjini, oho midjini hao. Ndrabo kana mndru huvuriza ze twalaka, ukana mdrume hama nduwo. Wo tsi ndola udjoka huzingaro mhono hwenda mbepvoni. Wo tsi ndola mdrume wandzo huzingaro mhono hwenda mbepvoni. Mdrume ulona imani, uriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waye ufanya haina zofanya kaparisa kapvana waye mdrumshe kaparo pvira handzia, haparo pvira harumwa ndzia mandizo, yafanye haina zofanya ili yadiwaze zapvira tsi ndo zesheleya. Yamonese mahaba yamtsengeleze karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yado mdje ile mdrumshe la namba ukana badi tsiho muhundra bo mdrume hangu. Wo nde mndru ulona imani, sha mndru utsona imani, wo ngudjo kantsi yado hurenda kaseti no hweshelezi za mahadisi yapvira, ndrongoo ikao kazidja mhusu, izo kazidja mhusu hata hata, kana uparo hasibulwa zo hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu kana uparo muzisa zo djuzi si wandru wala yazifanya, eka hazipuzi kadja tsamsa mwa Mwenyezi Mungu. Sha pvaho ngukubali bo mwanamshe kweli, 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 kweli. Ngukubali uhatswa la tabuni, urendwa kaseti, kaseti, kaseti. Hutsahe ze radhi zahe mdrume haho, uheze Mwenyezi Mungu Subhanahu subhanahu wa ta'ala usiku, kapvatsi tsi uonefu haya, tsi ubinadamu, tsi mba, ani, la hawla wala quwwata illa billah, badi ukoza, la hawla wala quwwata illa billah. Wo usiku wamlola, wo ndo usiku yazalwa. Wo usiku yahulola, wo ndo usiku wazalwa. Yapvo ze ndrongoo zapvira, rahamu dje djula nizo kazidja mhusuni, kazidja mhusuni. Sha ukana kweli mwanamme ngukubali urendwa kaseti, hau mwanamshe ngukubali urendwa kaseti, uhentswa la tabuni. Udo délire ndrongoo za maasi wazifanya udjo kana Mnyezi Mungu kadjaka radhi nawe. Mnyezi Mungu heshe rumbi shahahe nawe, hosoni mwa hahusitiri, kadja hufedhehi, ya hufanya ndrongoo ndziro, she maharaba yahawe naye nda Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kaudje pvahanu mada pvanu, ukubali urendwa kaseti udo vumbua wanaume walala ndaye nao, wanawashe walala ndaye nao, udo ambe namna zadjihiri, namna zadjihiri ukubali, utsahe ze radhi za hize mdrume hawo tsi mdrume baka Mnyezi Mungu, mdrume mshafu na mdrumshe mshafu. Au Usilamu, uhunike liberté bo mwanama, hau bo mwanamshe hangu, raha wodjalole mwanamshe ola, tunda udjuwe, huzisiwa wende hutunda udjuwe, ndambo kane mwanamshe ola, ola hakamfanya zina hado kana hawara sha tubiya, na wele liberté utsende humlola, ha, utsende humlola, Usilamu huruhusu, hunike liberté, amkane baraka, sha hukana ngwendo wamlole, wende ado lala ndawe naye, halafu ndo kantsi mnanda kaseti uyahambiye umtapili, umwambiye huwa zize wanaume ikao halala ndaye nao. Yaani we mshafu, wallahi we mshafu. We mwanamshe pvaho wadja tsahwa ni mlola ni mwanamme. Tunda udjuwe. Hwamba ukana mwanamme ola tsawa bali la susu. Ola katsina mwanamshe tsulala naye naye. Ola haina wana itso, haina leso yone tsondza idunge. Usilamu wanalisha utsikubali hulola. Sha ukana ngukubali ya hulole. Mdje udo lala ndawe naye halafu umwambiya. We kantsi hambiye uye. Wende we mkantsi wambe kasi kana mbi wanawashe wawo. Walala naye nao. Yapvo weye mkudu haye modo. Enda mina ye kudji la hawla wala quwwata. Yaani kapvatsi badi badi ukoza. Ushafu, ushafu, ushafu. Badi kapvatsi ubinadamu, tsi nde dini, tsi imani, tsi ubinadamu, tsi ndawe ne mdrume, tsi nde mdrumshe, sha piya ushafu, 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 ushafu. Wando ukana baraka pvanu Usilamu, wukuri zingara mdru force. Hwende huzise mwanamshe hamba ukana tsawa bali la susu. Wala katsina mwanamme mdjini huna tsulala ndaye naye. Wala hata hado lala masafiri, sha hapvo hainu hatubiya. Ngawe na liberté, yenda mlola utsende. Kutsuwe na uaminifu hahe utsende. Kudja kapvatsi hata problème. Utsende Usilamu kwadja huzira, kwadja zingaro hamvu. Utsende humtsambe lo sunu mwa mza. Hwamba ukana ola hafanya, haparo fanya zina, hakana hawa, sha hapvo hainu haziya. Kutsina confiance ya hula, bahi utsende. Sha wadja ni kama ba. Sha hukana ngwendo, kweli, kweli, wendo ado lala ndawe naye. Halafu kentsi, udo mbabusa wanaume lala ndaye naye. We mdrume kakutsina uonefu haya, kasi hutabisha. Hudeshela mdrumshe kana ba, bane mdrumshe hado lala ndaye naye, kasi hutabisha. Kasi onesa haya haya. Kwani ufu, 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 kapvatsi ubinadamu. Kapvatsi hata ubinadamu. Mdrumshe wala ndaye na mdrumshe wamlola, ngukontsi apvo ndo mbabusa. Ye hambiya zina yazifanya. Ne namna zadjiri halafu, ngukontsi apvo kweli ulisha madisa madaye. Kutsina hata uonefu haya, kutsu kego, kutsu tabihe kori ya hao. Kamdjo kari katsu utabisha, kari katsu utabisha, kweli kari umlola. Hau kudja djozi muwode kinyume hudjo. Fanya haina zo fanya umtsengeleze karibu na Mnyezi Mungu. Sha ukantsi kweli kweli udo mtapili. Bahe mwanamshe akubali atrilwa pili. Bari ngwandzo ole mdrume haho. Ola ngumwandzo, ola katsina ndrongoo. Ye ola katsina ndrongoo ya mdzisha akubali kweli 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 atrilwa pili. Yakentsi ande ushafu na twabiya mpungufu. Yazifanya bali hende hata vumbu mwana, wanaume madzina. Ayende hata vumbu wanaume hao ye midjini hao. Yavumbu wanaume wale namna waka udjilihaniha. Bahe mdrume nde hela vumbu madzina hao wanawashe. Ne midjini hao. Ne namna wazaka udjihiri. La hawla wala quwwata illa billah. Kamwe ya Mnyezi Mungu. Inu mengoni mwa ze sababu ze ndola zisona baraka. Wewe mdrumshe hurenge mwanamme, humhantsi ukana yele furaha yahao. Ye mwanamme uye hula harumwa uhayati wapvo bahi, yahuruzukiye, wakana ushinda huruzukiye wazatsena. Yele namna wewe wahantsi harumwa nkili yahao. Ye mwanamme uye hurantsi apvo bahi, apvo bahi maesha yahao, ye maesha yahao sahisa ngodjo hufa, wanaume mtsi piya kakuna uparo hundra mdru mwanamme katsi ndaye. Bahi mdrume nde heyo kadhalika uhantsi wake furaha yahao yontsi piya, lele dzade la, ye mdzade ola ye hurantsi bari ngena nationalité française, ngena maesha ola hapvo harumwa daila kuu, ngena wamanga djeni ye hurantsi, yapvo maesha yontsi piya ngadjo bloqué. Yapvo lazimu ufanye haina zo fanya umridhishe, maasi tsi maasi wa muhimu, yeye yadjibiwe, mwambiye zila wadjihiri, yahudjibiwe, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhele usi usamfu, kutsina hata haja, kutsina hata haja, bahe mdrumshe nde heli, ye ngwandzo ze radhi, za mdrume nje tsi nde za Mungu, ukaizo nde za mdrume hena ibulisa, yende he, we ibulisa nde undji wandzo nje buhari yao. Yule ibulisa wandzo nje buhari yao. Sha ukutsufanya ile ni unde thawabu. Na mkera dhi mtsiundiliane zapvira rahamwe djadjulana. Badi kena inya farmasi za Doliprane, za mlemezani, za msabashani ne zitswa zahanyu. Ngapvo nukta ya pvili tsena, nukta ya pvili tsena, bo Wakomori ngamdjo kana ko wendji wahanyu ngamdjo ushangaya, ngamdjo uvibrer mwaishiya. Wendji wahanyu mwambilwa ukana hari pvanu mwanamshe ulo idani, yafiwa ne mdrume yandjia idani. Hari kahaonehana ne mwanamme ajnabi pvala sha ida shipvundziha. Izo ndrongoo za ndrabo, kazidja waridi hata, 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 hata aswilani ndrabo, tsena ndrabo. Eka ngarandzo urangalie aswili, mdo kana baraka. Wewe mwanamme ajnabi, kudja ruhusiwa harumwa Usilamu, wende wangalie mwanamshe ola nge idani, katsi idani, ngena hamili, katsina hamili, yo nde aswili, nde aswili. Wo mwanamshe ola, ulika udjudjo humlola, kudja ruhusiwa wende wamwangalie ndo ketso ndo kaza magadisi dawe na yo nde aswili. Sha ukana wendo warenge kitabu koko ya ukana hari mwanamshe ola nge idani, hende haonehana ne mwana mdjomba, yapvo ye isha ida shipvundziha, yapvo nge lazimu yandise azere, izo ndrongoo za ndrabo, tsena ndrabo, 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 zatsu waridi hata pvahanu hata aswilani, izo mengoni mwa ze kitabu koko nkuu, nkuu, nkuu zilo na nvuu harumwa entsi ya Komori, zarengwa wafikiri ukana pvala ile dini, ne iyo tsi dini, mwanamshe ulo idani yaonehana ne mwanamme ajnabi, sha ida kashidja pvundziha, haonehana ne mwanamshe ajnabi yo kepvundzu ida, ye aswili ka ngarandzo urangalie harumwa Usilamu, mwanamshe ajnabi weka haonehana ne mwanamme ajnabi, yo nde heli yeka kantsa ndo mkaza magadisi, na mwana na mfedja, yo nde aswili. Sha ukana ngodjo hentsi mipaka yahaho harumwa edini, ikao kedja waridi hata pvahanu, kedja hantsi yotsi Mnyezi Mungu, wala tsi mtrume, wala tsi nde maswahaba, wala tsi nde maimamu wane, wala tsi nde wanazioni, na mtrawa ndo kana baraka ba iyo kitabu koko ngamdjo ko wendji wahanyu, ngamdjo ushangaya, ngamdjo ushangaya, hamba, hauka ngamdjo ka izo rangu mwadjuha nde hiyo nde kitabu ko mtsuko ambilwa kana, mwanamshe ulo idani we kaonehana ne mdru tsoka uyontsi kaonehana yapvo, sha ida shipvundziha djaula djaula, la, la, la. Mwanamshe ulo idani mkana baraka, we yoka ya djuma uvumba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ubele mdrume wahahe ze dua ndjema pvahanu yali yapvo, na wendjeza ze imani zahahe, yadjo urenga ze adjiri za ho mswiba ula wamdjihiri ya unda ukana baraka, sha ukana hari mwanamshe yapvo hende, haonehana ne mdru pvala, sha ida shipvundziha. Apvo mwanamshe ola ngushemezo kodo kodo, ola haka ore mumongo pvala kadjanla, ye mtsuka mnambia, tsiruha pvala mi ndjaka udja kabala haka pvala tsimmono, yapvo pvanga mwendo nandjisaza, pvala nge mkinisho kana pvala habakisha na, tsihukume pvala notimizi sha ida, hau mfumo notimizi sha ida, hau maudu djoka utimizi sha ida. Halafu wandja mwanamme hula pvatsina ukana mathalani hali hau ye kadjaka udjo kana, pvala ngapvo mwanamme hula uruhuda huni hula, hamono paranksida, hashemeze kodo kodo kaba pvahanu, ngwende yandise azero, ndja husamihi ba wende ajali, hudjo kahunila haka ngodjo dahoni, mdjo kamnambia ka ngapvo mdru djao, izo ndrabo tsena ndrabo, ushi, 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 kitabu koko zitsona hata, hata aswili, zila na zila rukuhamba ukana, inna wajadna abaana, zila riparisa no wababa hatru, no wabaya hatru, warinika ze kitabu koko zila ngasongo hendela Komori, ushi tsena ushi, zatsu waridi hata, hata pvahanu ndo kana baraka. Ye video inu rifanya, bese ula la djana hau juzi, ila kanga mwesheleyao, ila video ila yahe ze kitabu koko, rakahamba upande wa heze twalaka. Ngamrudi tsena nendjeze mbapvi, hasibabu ya message, djuma message naziparisa, ukana Allah, Allah, ze ndrongoo ngizo ndziro bo Wakomori, ze ndrongoo ngizo ndziro, tsena ndziro ndo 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 kabisa, ye kitabu koko ila, irenge nvuu, wandru ngwaiyenshiyo, ngapvo wandru walo ni horohoni. Ngamrudi tsena nsisitize, niambe ukana, harumwa Usilamu wahatru, mwanamshe kadjudjinika twalaka. Mwanamshe hukana yatwalakiwa, yo ngiyo faradhwu yapvire harumwa ndziya ndzima mengoni mwa ze ndziya zinu ndraru. Ya mdrume ngupvulezo twalaka, ya kadhi ya mahakama. Yeka kapvatsi ndziya ndzima pvo yapvira pvo, yapvo ye mdrumshe wo, wo nge ndolani. Baisho pvwapviri maha shihwi na djana mwanamshe wo nge ndolani. Bo mwanamshe hapvo Usilamu hunike liberté. Ye mwana mdrume katsu hupara, katsu udjo kana hufunga wena muo. Djuha wendo ha kadhi, wende washtaki. Djuha wendo ha kadhi, ba kadhi, hani halalishiwa ika hatundu ze ndrongoo, yatwalike, hunike ze twalaka. Yeka kadhi hara, djuha wendo mahakama. Sha ka ngubakishwa pvo ufanya maha shihwi na djana. Udo waze mizi halafu udjambe ukana hari ngodjuha wende watsahe mdrume humbize. Karitsini zo harumwa Usilamu mdo ukana baraka izo zina nkaba, tsena zina nkaba. Harumwa Usilamu kazidja heya mkaba pvo, hunikiwa ye liberté, ngosubiriyo, ungadzi huredjeyiwa, udo renga ze adjiri zo, kuna kaushinda usubiriye, djuha wendo ha kadhi, yapvo ngamdjo ukana ye mdrume wo ntsina contact zahahe, wa hata mi ntsudjuwa gaya djao, djuha wendo hao ba Komori, we imnantsi mtiti, ngarirambulana, ngaridjulana usontsi piya, yendo ho hao, wendo watsahe ze contact zahahe, kudja parisa, yendo ha kadhi. Na mi ngamina message muhimu nandzo nimwambiye ukana, ondo hukana baraka wanama. Haswatan nda nyi wandru ikao ngamwenshi harumwa entsi ya Maore. Haswatan nda nyi wandru ikao ngamwenshi harumwa Farantsa. We mwanama, mwanama mtukufu, mtukufu, ika ngondo walale mwanamshe ika haparo lolo harantsiwa. Tunda udjuwe. Utsirenge mirongozi ye mwanamshe we hambie ika mngedjo ka ukifia. Eza hundra nya fulani na nya fulani wani contacte. Zisho djadja zi uhundru pvaho. Renga zinu hambia mdru ukana baraka. Kairi swiri hana peut-être. Tunda udjuwe ba Komori ngarirambulana, ngaridjulana, udjuwe ye mdrume yakalole mwanamshe wo. Wende wapare mdrume wo uzise, ukane hatwalike mwanamshe. Sha utsirenge mirongozi ye mwanamshe we hambie ukana Komori ngedjo ukifia. Utsudjenda ndo huparisa surprise ho usoni ho. Dja wanu waparisa ze surprise walo pvanu washemeza uze Allah, Allah apvaha inu. Apvo nge ndo mbapvi nazo hambia ukana tunda, yo tsi aibu, yo tsi haramu, hofanya utsahe ze contact zahe mwanamme yakalole mwanamshe uwo, utunde umuze kabale mwanamshe ule hamtwaliki, yeka hazi abo ho hanyanyi haya, wakati urenge ze ndrongo wa mdru ukana baraka. Na nyinyi makadhi watukufu rimwandzao, wandru ukana baraka. Na mkera zondo huka pvapvo, ba ngapvwatsi hao msadjadja, mwanamshe djapvo hamliliani mahoza, hadja mwambie no kana pvanu, ye mwana mdrume hangu, nguntabishe mdrume hangu, hafunga mi na mezi mine, katsundjao, katsunipva hata rasio djao na djao, utsisopveza hukubali hurenge ze mirongozi he mdrumshe wo hupveza upvule ze twalaka. Ba harumwa usilamu hatru, kadhi, weye kaishila upande udzima, kadhi ye huishila ze nyipande zo mbili, kadhi ye utunda ze ndrongo, hatunda hadjo mnufa ze ndrongo zahazo. Sha utsoka ukana uwone mwanamshe adjabu yalile ashepveze kolokolo, kaba ina mwaha ye mdrume hangu katsunipva rasio, katsundjua kaza tsifu utsi ngamina muo, kartsudjula hata ba contact ya hahenzi, irisa ritimizi mwaha, pvahe kadhombe kana mtsa mtimizi mwaha, yapvo ndo kana nze twalaka apvo tsi unike liberté wende, la, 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 iyo karitsina harumwa usilamu, kadhi kado ishila upande udzima, ikabala kadhi huishila upande udzima, wandru wendji wadjoka wafu. Wo mswiba, wo mswiba rilo no hapvaha inu nde mana mba ukana ka mwanama, yeka ngolo no mwanamshe ka haparo lolo harantsiwa, tunda udjuwe, Komori, hula rana mushkila. Hau kana Komori ka mdru ngwenda alole mwanamshe, ka mdru ngutwaliki, pvoka pvwado ka stishihada, pvoka pvwado ka mba alama. Sha mdru tsuambilwa ni mdzadze ola ka, ye mwana uhatwalakiwa, ya Allah, bismillahir rahmanir rahim. Ye mdrumshe hambia kana mi tsitwalakiwa, ya Allah, bismillah, mtrendo. Sha mdru katsaha uthibitifu, kana mdru yadjuwe ze ndrongo, wo mnufuatse kabana kweli hatwalika kadjatwalikiwa. Iyo nde mana ukana kadhi hapvaha inu baadhwi ya makadhi, wenda ambiziwa ye pvanu huparo lola na mi tsi katsilola ne mdrume sha tsirantsiwa. Pvahe kadhi ndo kana kubali ta yarenge yambizi. Watsina ukana yatunde yadjuwe kabala zila kweli mwanamshe ola harantsiwa kadjarantsiwa ukana ngarienshi harumwa uhayati udziro. Wapvaha inu ngapvo wandru ikao watolo wonifu haya. Mdru katsuona haya hotswamba ndrabo, ili yeza hezikiri. Wo ndo uhayati apvaha inu riudji wapvaha inu. Halafu wandru hukana baraka makadhi wahatru watukufu. Ngamdjuo ukana ngapvo madzaha mendji yasiha. Ngamtsongo mwambia ndo wandru wani contacte wanu walo wafikiri ukana pvanu wakandolani napvo kwadja kandolani. Wenda wabakisha wa hari mizi miraru yapvira ndjeza mizi sita. Wenda wambiziwa, ya Mungu wakambiziwa, nde wadjimbiza. Bien sûr kwadjambiziwa. Sha wende harumwa kadhi ho, wende wambie kabana mimi tsi katsilolwa, tsirantsiwa, pvahe kadhi ndo ndizo, hakubali ya Allah, pvo mbiziwa harumwa usilamu djao na djao. Na izo ndrabo, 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 kawadja ha ndola djumwa, ndola mwanamshe kado lolwa kado mbili. Ye ndola ye aswili iliyo, nde ila ya mwando. She ya pvili, inu tsi ndola hata swilani. Ye nde mwana mba ukana ka inu ya pvili inu, unu msadjadja, ketsutsaha twalaka, wala ketsutsaha mazahidi, sha ndo ukana ye mwanamme ola yarenge mbavalizi yende zahawe, mwanamshe yaruhu hule yende zahe, ye mwanamshe ola yende yatsahe ze twalaka, hosoni mwa kadhi hawe mdrume, hau mahakama, wakati yabakisha she ida shipvire, ngo wakati yo wadje waredje, wadje wapare mazahidi, wadje wafunge ndola ya nyumeni, ngo wakati wadje wapare mazahidi, wadje wafunge ndola mahari ya nyumeni, eza habari za nyumeni. Halafu wasa wadjihundra ulo hotere, we mdru ika hudja ufanywa ndola ya budugali ya pvili, yapvo kapvatsi hata ndzia, yapvo kapvatsi hata solution. Yenda tsahe maze hana mafundi hata, wo mdru djo ka uhambia ndrabo she ndola ya pvili ya haho iyo, yo tsi ndola raili kudjanikwa ze twalaka ni mdrume haho kudjapvira haho ha kadhi kudjapvira mahakama. Yo tsi ndola izo zina nkaba, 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 nkaba. Ye solution ilo yapvo ndo ukana udjuhe urenge mbavalizi wendzaho kaode, eka hudjilia ye mwanamme, eka mwanamshe nda hudjilia, udjuhe yapvo wendza hustaghfiru Mnyezi Mungu, ye mahari ya watowa, iyo kena ukinisha uredjeziziwa, ngedjo ngoni kwa ye mwanamshe uwo kana ka uredjeza, au kana izo nde zilipvwa sa ziungo za hapvo kana huka ulala ndawe naye. Eka hasa ende hata haze twalaka hula, she ida shipvire ngamredje iyo, iyo ngamtsongo ufanya ndola ya nyumeni, mahari ya nyumeni, mbapvi mdjo wafikiana, mazahidi, ndje mbiziwa, apvo ba, iyo nde solution ilo yapvo. Solution nyindro djina kapvatsi, wo mdru djo ka utsaha yahangamize, nde yahurelese, nde yahunike maarifa yatso harumwa usilamu, hata aswilan, ndiyo, wende watsahe ze twalaka, uliberewa, ubakisha hata she ida shitimu, mdje mfunge ndola ya nyumeni, iyo nde ndzia ilo yapvo, basi. Basi, tsi mpaka yatowe mahari malibavu, eka itsoka hela mathalan haunika mahari malibavu, wafikiri ukana kapvo haka udja ndolani, na pvo haka udja harumwa zina. Ye tsi mpaka, ndi tsena atowe mahari milibavu, ngodjuwa mfugi mwafikiane mapesa mbapvi tsi ndo muhimu, ngela dhumbo ke mahari. Au kwa iyo ndola ya nyumeni, nyumeni, nyumeni. Sha yala yatowa apva yala, yala hake bwana mshe pvo kana hana, lade zilipvo kana haka ulala ndaye naye. Apvo basi, kapvatsi ndzi ho djumwa pvo wakana baraka. Sha ho kana wa msadja dja msadja, na mkana dhama msadja kautsala fodo wakana baraka, nyi wandru mlo Farantsa, nyi mlo Maore, na mtunde, mwanama mtukufu, na mtunde mdjuwe ze habari, ba ngapvo mswiba, surtout Maore na Farantsa, ba ngapvo mambo huiho ni komia ze habari nzidjuwa. Maore na Farantsa, Allah, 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 ngaridjuwa wandru, wanikonda wao hata wafanya mashuhuli, mashuhuli, wafanya mashuhuli, wapublie ka pvanu ula ngendo lani, ne pvala masikini ola hari pvale mdrume wahe ngena mezi miraru, na mezi hoho, katsumdjuwa kana hafuka ngena muo, pvahende hule ndi hadjimbiza, mashuhuli na msadjadja, mafoto, Facebook, tsatsi hundru mdrume ngamidjao na djao, wenda ula msadjadja pvo kana ndrongo tsongo ndo afanye ndola za jahannama, tsena za jahannama za uharamu, za tsurithi hata pvahanu hata taswila na apvo ngendo kana baraka, makadhwi, na mtunde mdjuwe ba Komori mna ntsi mtiti, ngarambula na usontsi pia. Eka ngamwandzo ucontacter zahe mwanamme wo ngazidjo ubuha, reka ndaye, reka ndo hao, sha utsokana mundje mwishile upande udzima mhukumu, zitsipvire namna izo, nawe mwanama pvango kana utsodja mbila ni mwanamshe ya parola ula yarantsi wakana pvanu, mimi tsirantsi wa pvahumu amini, utsi amini mdru ukana baraka, wala ke djambo mkaze ndrabo sha tunda, tunda udjuwe. Ba mwanamshe kange mahabani ngwandzo, le bwara la mze vidja ngwandzo nationalité, ngwandzo ye mwanamme ola, ngwandzo dja uokana uraho hwamba ndrabo, neza hezikiri, ye udjola hasara ndawe, udjoka udja ufanye mashuhuli, uyenshi harumwa zina pvo, ukefikiri kapvo, ngawe ndolani, apvo hundji harumwa sunnati Rasuli swallallahu alaihi wasallam, na apvo hundji harumwa jahannama ya zina, kutsina hata uhundra we katsi maasum ndo kana baraka ne mana pvo kana, tunda ba iyo tsi aibu, wala we mwanamshe wa uzisiwa ne mwanamme ola kanike contact ye mwanamme wo ntunde ndjuwe, yetsi anda pvo kana apvo, wapvo we hupuli hashe wo, apvo kutsu na confiance dja unadja, kairi swiri rahana peut-être mkana baraka, kairi swiri rahana peut-être wandru wazungu ndo hamba, halafu izo ndezi habari ndo kana baraka, na mwambia nukana, Mnyezi Mungu namdjazeni heri, hena mna mpartageo ze mipango ya heze kiswa za hena mwendza nkili, ba ngazi wasuli wandru wendji, yo nde mana reparisa umarunda helinu, pvatsu tsena, ridi tsena, rindjia nvu, rengeze ze habari, Mnyezi Mungu namfungulieni, haina zidjo kana mwafaka nanyi, Mnyezi Mungu yamtrieni, harumwa ze mbepvo zahe, pvwatsina ukana mpvire, pvo bangweni kiyama, Mnyezi Mungu yamdjaalieni mkaye miongoni mwa wandru ikao, kwana uro harumwa uhayati unu pvwatsina ukana Mnyezi Mungu nge radhi nao, Mnyezi Mungu yamdjaalieni mkaye miongoni mwa wandru ikao, ngwadjo hamila ukana, namdjie mbepvoni pvwatsina ukana mhasibula. Mnyezi Mungu yamtoweni harumwa ze taabu mlo nazo. Mnyezi Mungu yamdjaalieni mwenshi harumwa furaha na raha. Yamnikeni makamu na makadara duniani na akhira. Yadjo humfaini, wamzayani wado djirema zifuba duniani na akhira hasibabu ndanyi. Utsandzi insha Allahu, andzi amin, amin, hawambe amin, mkana baraka. Sha utsambe insha Allahu, utsodja ika sibabu, kibala idjo heuha. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inu video spécial ya humbenuliani baadhwi za kitabu koko zilo Komori, idjo mkinisha ukana wendji wahanyu ngamfikiri ukana ila dini, hau zila ziwaridi pvahanu, nizo kazidja waridi hata hata aswilan. Sha ngiona ukana zila kitabu koko, wandru wadjuha waziparisa no wabaye ne makoko, no wandru watsongo urenga wehenda, wandru wafikiri ukana ila dini. Endrongo ya mwando, wandru wadjamba ukana ari wendji wahanyu mwambilwa ukana kari mwanamshe ulo ndolani, mdrumshe ulo ndolani. Eka pvwapviri mezi miraru ye mdrume ola kadja mvirilia, tsi masurufu, tsi telefoni, tsi manongo tsoka uyontsi. Yapvo eka pvwapviri mezi miraru djumwa pvala ye mwanamshe uwo, halalishiwa harumwa Usilamu ngudjo djuwa ende yatsahe mdrume yadjinike. La hawla wala quwwata illa billah. Adani ndo mwambia ukana ka izo ndrabo, mwanamshe harumwa Usilamu, yeka dji udjitwaliki. Yo kedja ya harumwa Usilamu, nda harumwa dini hatru harumwa Usilamu. Ntsudjuwa harumwa dini ndrwadjina. Sha harumwa Usilamu, wo mwanamshe weka dji udjitwaliki. Ze ndrongo nazihundre mankomi hata eka dji udjitwaliki wa izo ndrongo za ndrabo. Halafu ye kitabu koko ya ukana kari mdru ulo ndolani yatsunikwa masurufu, hau ye mdrume wahe yatsohumpara, yatsohumkalkwile, katsumfanya hata mbanongo tsoka uyontsi, tsi mna bwara wa mze vidja, tsi mbanongo tsoka uyontsi. Hari yapvo mwanamshe ola ngudjo djuwa ende yadjitwalike, nda tsahe mdru adjine nda ndiya mdole babo bahi. Izo ndrabo wo ushi, zatsuwaridi hata pvahanu, hata aswilan, harumwa dini hatru kaitsi. Ye mwanamshe ukana djito ndolani, yo kaitsi, yo ukana ye yadjinike, ye ngena ye furswa, ya ukana ye yadjitwaliki, bahari mdrume katsudjibu ana he mdrume amrati, yo karidja hani harumwa Usilamu. Ye ukana mwanamshe, itsindzi he ndola, ya roho ndolani, yo ngiladhimu yapvire harumwa ndzia ndraru, rudjo kauze vumbwa pvanu. Yeka kadjapvira harumwa ndzia ndzima, harumwa ze ndzia zindzo ndraru, yapvo izo ndrabo ye mwanamshe uwo nge ndolani, ba isho hafanya maha hoho, hau hende hadjinika wandru 15 iho, izo zina, she mwanamshe wo nge ndolani kadja twalikiwa. Yeka mwanamshe, ye mdrume kadja mtwaliki, yatowe makalima ukana bo mdrumshe tsi utwaliki, hau ya mdrume ya mdro, za tunda ndo kana ka izo kweli, yapvo mwanamshe wo nge ndolani. Yeka mwana mdrume, haharo pvula ze twalaka, halo libérer, ukaba ngapvo wandrume wa pewa dziro, ko kwapvendze wa pvule ndrongo za twalaka. Kwatsina ze ntsila za ukana ungale mwana wandru, hau kwatsi harumwa hawa ya amani, hau ngwa udjuma utsimbe mwana wandru ola iza ibuna suye mwanamshe ola, hasahe ya mabudu gana ba ukana ba ika tsandoni, ba ngwona ukana ka ntsutsaha ni mreti, ngena uguguru. Yapvo ukana mwanamshe nge ladhimu wendo ha kadhi, kadhi wa Usilamu umhalalisha, yatsindze yapvule zo twalaka. Yeka ze kadhi kazidja mkinisha ukana ngadjo kanga baadhwi ya makadhi, walona mbayi za relation za wandzani na kiufami, kwana handza wapvule zo twalaka, baishwa watundwa, urukana ka kweli ye mwanamme ola, katsumwangalia, ye mwanamme ola ngutabishe mwanamshe ole madjesa hundre nkomiyo, ye mwanamshe na umbe kana kaboka ntsina kaushinda, bahi bahi, nedo andzani bakishe ndolani pvanu, ngamwenesha harumwa jahannama, ukana ntsina kaushinda, nimnike ze haki zahahe, ye roho yahangu isa iminyeha, ze mbi yandrendazo zisa zitumba mpaka, ntsuona ndziya hau izo yandrendazo, bahi bahi, okana ende yanirenge bani hangu mfano, hau ende yanirenge ye mdzadze hangu, hau mwana ntsutsaha, ntsina ushinda. Mba ngapvo makadhi kana kwapvendze wapvule ndrongo za heli, wafanya ndrongo wa heli hata mwanamshe katsukubali. No Usilamu kadhi, ye pvanu mada pvanu, kadja halalisha ukana yazingare mwanamshe ola forcé, yaenshe harumwa jahannama heli la, hata aswilani. Halafu ngapvo makadhi ko kwapvendze wapvule ze twalaka ndrongo za heli. Ha, usibabu ya ukana ngwa mbayi za relation ila fami hau mwandzani. Yeka kazidja mkinisho ha kadhi, mwanamshe wamba ukana wendo mahakama. Wendo mahakama, ye mahakama harumwa Usilamu wahalalisha utowa ze twalaka. Yeka bo mwanamshe kudjapvira, ye mdrume kadja pvule ze twalaka, kudjenda wazitsaho ha kadhi, kudja zitsaho ha mahakama, yapvo wewe ngawe ndolani bo mwanamshe hangu, baishwa ye mdrume haho ola wapviri maha hoho, ye mdrume ola kadja paro hupara, kadja paro here hata thumuni, ngawe ndolani, naam, Mnyezi Mungu katsiradhi ne mdrume ola, ye masurufu yatsohunika ya umariziki, udjo unikiwa iho rendao, Mnyezi Mungu katsumona hadjitso dzema, ye mdrume uwo dhwalimu, ngudhulumu, na Mnyezi Mungu ngudjo hunika haki yaho kana uhudhulumu, nguhundro maaswi, naam, naam, naam. Sha upande wa ukana hari ngawe na liberté ukana wendo watsahe mdrume ya ulole, la, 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 la. Izo kazidja waridi hata pvahanu aswilani. Ndapvo emana mimi nimwambiaoni, ndapvo ya ukana ngamzidjuo, wami tsindjia harumwa débat za heliyo nadjua, si, nadjua ndrongo za heliyo zadjihiri, natunda nahundra ka ye mna para ye mdrume yanambia kana ka la, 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 mimi ndjamnika twalaka, ndjamnika twalaka hata aswilani, natunda ye mwanamshe, ba ye mwanamshe amba kana izo kweli kadjanika twalaka, sasi rambilwa, harumwa Usilamu ukana, ne mafundi watru wari pvala mdru bo pvera mizi miraru, mdru kadjanikwa masurufu, tsi apele, apvo mdru wo katsi ndolani, neye kadjanika masurufu, ngodjo wende wa mpare, wende wa muzisi. Halafu, wo ujinga, wo mavulini, harumwa Usilamu kartsi hana apvo, kapvatsi ndrongo za heliyo hata aswilani. Mwanamshe hama ndo ipva hanu wadjihundra hama ndapvo mathalani. Waisha kitabu koko za heliyo wadja wazifanya, pvatsina ukana utundu udjua wo kweli. Wasa udjua uka ngawe sur le terrain ngawe ne mdrume ola. Ye mdrume ola kadja hunika ze twalaka, wasa wenda watsaha mdru ya hulola. Hasibabu nde kitabu koko iyo, yapvo hamba ukana yapvo, ye mdrume uwo, ye mwanamme we wa pvili woyi, wo kapvatsutsaha twalaka, ndo ukana yatsorenge mba valizi, yadjo endza hende yastaghfiru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wo kapvatsutsaha twalaka, wo kadja hulola, kutsi ndolani, kutsi ndolani, eka hufu, e mdrume ola, wa mwando ola hafu, ngodjo ndja idani, hau kana kadja hunika ze twalaka. Sha we mnyumini, izo zina nkaba nkaba, nde ziliyo yapvo uzienshi, uwe kanga harumwa situation yeyo, hau izo zina nkaba, waka uzienshi, ye solution ndo ukana mdrume ngurenge mba valizi ya rambiyo ya tawe, kaitsoka, hahudjilo dahoni, eka wendo mdjilo dahoni, ngurenge mba valizi ya hubu mwanamshe hangu, urambiyo ndo tawe, wende wastaghfiru Mnyezi Mungu he zina zaka udjiri yapvo, wende watsahe ze twalaka hosoni mwe mdrume, hawe mahakama, hau kadhi, ngo wakati yo bakishe mizi miraru ipvire, wakati yo kaisa ipviri, yapvo ndo wakati udjo udjua wende watsahe ola, wende wambiziwa. Ye mahari ya hela hunika ngodjo mnika, la, ya, kadja hulola, ila tsi mahari zila zina, ula ujinga wapvire yapvo, ngapvo wandru ikao ngwadjuao situation za heliyo, sha ngwasa wo iduku, kwatsuambiyo wanaume, hau kana ngodjo ka Komori si karudo tsaha karatasi, mdru yonizo kana pvala kweli mdru atwalekiyo. Sheka mdru ambilwa kana uharantsiwa, yapvo sisi wamini. Yapvo ngiyo na kale mdrume izo nizo yafanya. She mwanamshe ngudjo kana kadjanikwa twalaka. Yapvo heliyo, kena umkinisha hata aswilani, ngapvo nukta muhimu nandzo niwadhuhishe pvanu. Yeke mwanamshe hamba ukana hanikwa ze twalaka. Ye mdrume hamba izo ndrabo kadjamnika ze twalaka. Si urenge mirongozi yahe mdrume sha tsele mwanamshe, hau kana Usilamu, udjailiya ukana ze twalaka, ngizo wo mihononi haho wandru waume sha tsi ndo wandru washe. Yeke mdrume ula ngwambo ndrabo, ula hamwambiya ye mdrumshe ukana hamtwaliki. Ye mdrume ula ngwambo ndrabo, izo zahana Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo muhasibu, yende yakauyenshi harumwa zina, yende udjo uhundra maaswi, sha si kari narenge mirongozi ya mdrumshe, nalile, nashemeze nkodo nkodo, nalapve amini, narenge mswahafu yareme ukana kweli ye mdrume uwo hamtwaliki, ye mdrume hamba ukana kadja mtwaliki, raili ye mdrume ngena muo hamba ukana yeye kadja twaliki mdrumshe, eka ngwambo ndrabo, shonga shahahe, yende udjo hasibulwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu, sha si karenge mirongozi ya mdrumshe ukana hamba ukana hatwalakiwa, raili ye mdrume nge hayi, hamba ukana izo ndrabo, ye mdrume uwo, ye mdrumshe uwo, ndja mtwaliki. Wewe mwanamme ika hulola mdrumshe. Ye mdrumshe ule hende hadjinika mdrume, hende hadjinika mwanamme, tsinamba mdrume. Hende hadjinika mdrume hula. Pvaho wewe hudaza husidu, kukana baba haino, kutsutsaha ndrongo ba wose hende hadjimbiza, ngawe dhwamana hosoni mwa Mwenyezi Mungu, ngawe dhwamana hosoni mwa Mwenyezi Mungu, wadjuwa ze ndrongo za heliyo, wewe mwanadamu ikao ngawe na uwonifu haya, wewe udjuwa uriajise, wewe udjuwa hushtaki, hau uvurize ze twalaka. Sha ukana hari ngotsongo bakisha heliye, wambe ukana bo bahi, uwo nge Marekani, hasa hende hadjinika mwanamme iho, yapvo mimi kazidja nihusu, la, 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 zihusu. Mdrumshe waho hende hafanya zina ngodazo, ngodazo, yapvo kazidja husu dje. Na we ngokubali ukana kudja mnika ze twalaka. Raili ngokubali ukana kudja mnika ze twalaka, yapvo uwo nge harumwa dhima yahaho, yapvo haina zidjiri u, ngawe dhwamana kaudjo ukana ngapvo djiri uzina, kutsu riajise, kuna kaushinda, uriajise mwanamshe uwo mwanamshe mzungu, yatsona dini, yatsohushila mbabahe, tsi mdzadzahe, tsi mdru itsoka uyontsi, wenda wavurize ze twalaka mkana baraka utawe ajali. Sha ukana ngotsongo usaidu kuubuliye hari uwo nge Marekani, pvaho wewe ngawe Komori zaho ngazendao, ngombuliyo hari djao, la, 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 tsi djao. Naam, Mwenyezi Mungu ngudjo kuhasibu uwo mdrumshe, nge ladhimu umnike masurufu, nge ladhimu umzili, umharazize zembi, umamrishe ze ndjema. Yeka ze ndrongo izo zontsi piya humharamisha zo, humzililiya zo. Yeye Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu, ngena ze haki zahahe hosoni mwawe, na nawe pvanga na ze haki zaho hosoni mwawe. Apvo nge bo mwanama, hautawe nkamamba, hautawe shari sha Mungu, pvo utsodjoka ushinda watarumo ola mdrumshe, ola mwana mzungu, yatsona mbaba, yatsona mdzadze, sha haina ndzao nda hunu, yapvo ndo ukana mda ukana baraka upvuleze twalaka. Ye nukutwa muhimu twalaka, ndo ukana baraka bwa Komori, tsi mpaka signature, wala tsi mpaka kadhi hau mahakama. Mwanamme hotsoamba ukana tsi hutwaliki bo mdrumshe twalaka ndzima, au twalaka mbili, au twalaka ndraru, iyo nde zitsaho harumwa Usilamu, tsi mpaka wandzihe signature, wende watsahe kadhi, ole yahumbiza hula, wende wamnike, la, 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 la. Baisha utsopare mwanamme wambe kana ka mwanamshe uwo tsi mtwaliki, ntsi dhwamana wahe, djao na djao, iyo iswihi. Hau hurumu mdru tsi mpaka kadhi, wala mahakama, wende, ebo kudona ndrongoo kwa ndudjo kondani, wandru ngwamana upvala, ndawe na ye mdrumshe, mdru ambe kana tsi utwaliki, ye mdru kadjure utwaliki mdrumshe, zo twaliki, ye pvala mpaka kadhi, halafu ula guguru ula kari mpaka wende watsahe naibul kadhi, tsi djina kadhi na procureur na jumhuri na mahakama tsi dji, ula ushizo tsi muhimu harumwa Usilamu twalaka, wende mdrume ndo utso utamka ye makalima, wambe ukana hutwaliki mdrumshe, yapvo izo ziswibwa kana baraka, yapvo ndo wambe ukana iyo kitabi koko, tsena kitabi koko, zatsu waredi hata pvahanu, we mwanamshe, ngawe ndolani, kuna kaudjuwa udjinika ze twalaka harumwa Usilamu. Ye nukutwa muhimu yasa tsena, ngapvo wandru wendji walo na umavu maarifa, hau umavu dini, hau waelewa unayi, hau wafikiri unayi, waona ukana kari pvala mdrumshe kangena nkudi, ze nkudi zahe zisa zihisa, yapvo ndo ukana arenge mba nguo pvala, hau mba sabuni, hau mba javel, hau mba essence, hau mba, yapvo ngwena djisila, yallah, narende, baba laba hena djisisa ilawo. Izo ndrabo wo ushi, raili we mwanamshe kudjayela, yapvo wewe kutsi mtwaharifu, kutsi na droit ya ukana uswali, apvo ngoswali na nkudi, kutsi na droit ya ukana uhondana ndawe ne mdrume haho, izo ndrongoo za ndrabo, kazidja waridi hata pvahanu, hata usilwa, ukana ukayi mtwaharifu, ndo ukana wende waele. Sha ukana mdrume ngu hambe ukana kari apvo, ze nkudi sa zihisa, tso renga mba gashe, mba gazuwali uvulize yapvo, usinge singe utowe damu yapvo bahi. La, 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 iyo kena utosha, izo ndrongoo za ndrabo, iyo mengoni mwe madhambi mahuu yapvo amba ukana ngwendelo mwanamshe na règles, au ukana ngwendelo mwanamshe na règles na nkudi, iyo mengoni mwe madhambi mahuu ndrongoo kabisa. Mwenyezi Mungu nariponeshe harapvo, mana nimwambiaoni, ndo ukana izo ndrongoo ikao ngamzikomiyo, ngazindjiriyao, ngamzidjuo, wandru wanipara amba pvanu, tsongo ulila, na umwambia ukana izo ndrongoo za ndrabo ndo ukana barakani. Subhanallah, bizarre, bizarre, bizarre. Mdrume ngosubiri mifumo miraru, hau mwezi, kutsuhundrana ndaye na mdrumshe. Sha ze nkudi zaziya, kutsushinda wasubiri 10 minutes, hau 5 minutes, enda djitwaharishe haja. Sha ina kati ze nkudi zidjo udjiza pvala, ndo ukana uzingara ubaibwe mwanamshe ola, ukana tsono kala mwanamshe utsona dini, ulo na umavu, mavu ilmu harumwa Usilamu, ukana kapvo déjà, yallah, bismillah, baba ngo mtwaharifu. La hawla wala quwwata illa billah. Halafu we mwanamshe kao mathalan hundri harumwa situation heliyo. Udja ukana ngawe na ze nkudi. Uhundrana ndawe naye mdrumshe, ndawe ne mdrume. Mhaswi Mwenyezi Mungu. Mfanye madhambi mahuu kayo mengoni mwe madhambi mahuu. Udja ukana kari apvo ngodjo kahenda waele nkudi mbili. Wende wadjo mshanani, wende waele ze nkudi zila zahe règles ya mwando. Urohe udje ute bote ne marashi. mbashi, urudi tsena utsuwe ze nguo, wende mshanani, wende waele, pvala pvahanu ngwelo janaba, ya nkado handani ila ngwenji, ngwelo nkudi, ya pvili nu jana, izo ndrongoo za ndrabo, eka zindru hutswa hudjihiri, zihudjihiriya, ngotsongo uyela muyelo mdzima, ustaghfiru Mnyezi Mungu, haukana apvo zadjihiri, zo zidjihiri nayi, mengoni mwe madhambi mahuu sha ukana ngwelo nkudi ndraru, hau nkudi nne, hau nkudi mbili, izo kazidjahe harumwa usilamu nkana baraka iyo kitabi koko, Allahumma ze nkudi ziziya, raili kudjenda wayela, wayela, wadjitwahirisha, yapvo bo mwanamshe hangu kutsi mtwaharifu, ukana uhundrana ndewe ne mdrume haho, iyo haramu, tsena haramu, wala baishe mdrume wahurema faswa haho, staghfiru Mnyezi Mungu utsitoye mdrume haho, huaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba yao mengoni mwe madhambi mahuu. E nukta ya raru muhimu ndo ukana bo wanashe hatru. Pvandze mdrume haho hata, amba ukana bo mwanamshe hangu, uke harumwa ze amri za mdrume haho, umtoye inamu. Yeke mdrume haho uhafu, katsi radhi nawe, humheza usi uha ndrongoo za tsu ladhimu ndrongoo za kisharia. Ngomtsimbweza ibu na suya, yapvo amba ukana shonga hahubamba namu. Sho ukana bo mwanamshe hangu mdrume haho, nguhuzingaro force ya ukana, nguya huvirilie harumwa ndziya ikao Mnyezi Mungu hahuharamisha. Pvaho ngokubali wambe ukana kari yo urgent, urgent bahari mdrume hamba ukana ngudjo ka uhuvuriza ze twalaka. Tawa, tawa, bo mwanamshe hangu, utsimtoye mdrume haho waswi Mnyezi Mungu. Beka hutoye mdrume haho waswi Mnyezi Mungu kutsina udjo uhundra. Neka hukhalifu ye mdrume haho, hutoye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngodjo hundra ye mdrume uhundre na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvwaka ye urgent, urgent, urgent hata, sho ukane mdrume ngukubali ya huvirilie ila ndziya ikao Mnyezi Mungu haiharamisha. Au ngukubali ukane mdrume haho ya hwendele na pvo ngawe na nkudi. Izo kapvatsi pvahanu bo mwanamshe hangu ya wahalalishiwa baisho huwe ne mdrume ngu tapalo, ngodjo hundra ndziya uvire ya ukana umsise température, sha ukana ngukubali ukana uhundrane na pvo ngawe na nkudi. Uwe huvirilie harumwa ndziya ya ukao Mnyezi Mungu haiharamisha. Kutsina pvahanu wahalalishiwa baisho madja hundre nkomye bo mwanamshe hangu tawa, tsena tawa ajali, mrongoze makalima mema, staghfiru Mnyezi Mungu be mdrume djuwo, waonda wala wandru wameka ngwandzo huzingaro mhono hwende harumwa jahannama sha tsi nde mbepvo, sha mdrume mwandzo huzingaro mhono hwende harumwa ze mbepvo, ngudjo hambia, ngudjo swibiri, ngudjo hambia ukana tawa ba iyo haramu, yanu mengoni mwe madhambi mahuu, Mnyezi Mungu haziharamisha, zinu ngizo clair harumwa Kur'ani, zinu tsi ndrongoo ikao ngizo na mbalbala, ngudjo humakinishe roho yahaho, ngudjo helewa, sha ula wandzo ya huzingaro mhono wende harumwa jahannama, wo ngudjo hurema faswa hapvo hata yahambe ukana kakudja kubali, ngudjo hurema vuriza ze twalaka zo ndraru, yapvo kutsumwandza, yapvo nu djau na djau, pvaho wewe bo utsona imani, utsona uria Mnyezi Mungu, utso ufikiri omwiso haho kwetso djo mkinisha ukana ngo hundrana ndawe naye, ngambira uharumwa ndziya uharamu yapvo malakul mauti ya hudjiri yapvo, udje ufe harumwa mfo uwo, wo utsona umavu imani djo mkinisha umkubalie, heze faswa hazile na uhambia ukana, tawa tsena tawa ba izo ndrongoo za ndrabo tsena, izo ndrongoo za ndrabo, kazidja waridi hata pvahanu harumwa usilamu, kapvatsi irja ya uvirilia mdrumshe harumwa ndziya ya tsu ladhimu, kapvatsi irja ya hwendelea mdrumshe na nkudi, yo Allah, Allah, ze taratibu pia ngamdjo djo uzipvira sha harumwa ze ndziya izo za ukana, ari ngapvo buha irja bahari mdrume ngula ulemenguni, awa ndrongoo za ndrabo mkana baraka ba wo kadjaka uhudjuwa ne haka uyenshi, haka ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa ye garde sha hapvwa, haka uria Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka ustaghfiru Mnyezi Mungu, yapvo ngudjo swibiri, umrongoze makalima mema, kudjamba umrongoze naye, hau umpatsa aibu, hau udjuhe umfedhehi ukane mdrume we ngwandzo ndziya ya uharamu djau na djau na lala, mrongoze he adabu na mastehi, umwesheleze Mnyezi Mungu, umwesheleze jahannama, ba insha Allahu Ta'ala Mnyezi Mungu ngudjo huwafikishe mirongozi yahaho iyo, yemdjie harumwa moyo wahahe. E nukta ya sa tsena inu muhimu, ndeze hitima ne ze badiri. Hitima na badiri bo wa Komori zila ndrabo, ushi zatsu waridi hata pvahanu, na mi ngamdjuwa ukana, ngamzidjuwa ndrongoo kabisa nyi wandru ikao mhundru bahati, mpashia, kamdja ziparo ziona pvahanu harumwa ummati Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Zila kazidja heya mahala katsi Komori. Harumwa ze ntsi za kisilamu pia, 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 pia. Kudjadjo paro pashia. Hau paro wona harumwa televizio. Hau paro wisha mahala hala nikao. Pvwaheya hitima na badiri, ye katsi Komori, yo alama nkuu ya uonesa ukana, iyo kedja waridi hata pvahanu ila kitabi koko. Usilamu woko dja mahala hudzima, kelo paro mkinisha usilamu tsoka Komori ba. Usilamu ho mahala ni wontsi pia. Apvo iyo dalili ya ukana mwandzo ni huwa mkinishe roho ya ukana, zila ndrabo, tsena ndrabo, tsena ndrabo. Na sisi wasa ngasi wahara ukana mkinishiha, wandjie shirki ya ukana we mdru isilamu, wambe ukana nguamini Mnyezi Mungu, ngurontsi izo Mnyezi Mungu yahambia. Mengoni mwa ze khatwari nkuu za heze badiri ne ze hitima bo wa Komori, ndo ukana wanadamu hapvaha inu, warantsi izo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahamba, nizo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yarambia, wadungu ze hitima ne ze badiri. Ani we mwanadamu isilamu, Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukana Mnyezi Mnyezi Mungu ye usi harumwa wingu wa dunia ye masihu ya mwiso hado amba ukana, dje ndopvi ye ulo na ndrongo, e ndopvi uniuziso ndrongo ili nimnike. Dje ndopvi ye utsaho msamaha ili nimsamihi. E ndopvi uniombo ili nimdjibu ye mahutadjio yahahe. Ngorentsi izo Mnyezi Mungu yahambiye ukana we mndru ika hurendwa nayi, hudhulumiwa, hutuhumlwa na widzi, hutuhumlwa na zina, hutsimbwa eza ibu na suya. Ngorentsi izo ukana udjuhe ye masihu, urenge ze ndrongo zaho zontsi pia uzinike Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uamini ukana Mnyezi Mungu ngudjo hudjibu, kutsu amini, kutsu ne imani iyo, sha ngu amini zila za kokwaho na mbayaho wahambi hari hitima na badiri, zitsona hata aswilan. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ye mdrumshe Aisha hatuhumlwa na zina, karidja paro sha amba ukana hari hasomo hitima na badiri, hareme wala wandru ika watuhumu ye mdrumshe na zina. Karidja paro sha amba ukana hari maimamu wo wane wa djana mbano ngiko paro hitima na badiri. Karidja paro sha pvahanu kamba ukana we matabi hau wandru itsoka uyontsi wa djana hitima na badiri. Sho mwa idju ula utsobakisha Komori bahi bahi ba zila ndrabo watsozirenga no wabaye wahao no wakoko. Sha zila tsi ndrongo ka hata ngizo na hata aswilan harumwa Usilamu. Yapvo nge mi ngamwambiyo ukaya Mungu djamba ukana, osha, hitima na badiri zila zo waridi, zila zo kweli zo uswibu. Yapvo iyo dalili ya ukana pvo izo zo kweli, izo Mnyezi Mungu nde hamba, Mtrume nde hamba, ugangi wo uswibu. Yapvo iyo halali, ya, yo uswibu. Yapvo iyo alama ya ukana pvo, uyo yo halali. Zila zi waridi pvahanu, ila dini. Zila zidja na Mtrume, zidja ne maswahaba, hau ne maimamu yo mane, hau zila zipvwa pvahanu harumwa Usilamu. Iyo dalili ya kamili bo mdru Isilamu argument, wamba ukana husomo, hupvirishioni ngawe na ankili. Mnyezi Mungu hahunika ankili ngefanyo hazi. Ngohimo usubuti udjinke argument wambiye mdru ukana sha, pvala hitima izo kweli. Yapvo iyo dalili ya ukana ngwambo ukana hitima pvo kweli, yapvo izo kweli izo zi waridi. Ila mbola Mtrume ndamba rendwa mba helila. Ramba ukana wewe rendwa nayi, hau hukazwa widzi, hudhulumiwa, hutsimbwa eza idjanga djanga. Rantsi izo Mtrume yahamba zilo sûr 100%. Rantsi izo Mnyezi Mungu yahamba zilo 100%. Urenge zila za heza irasi neze kwingi. Wewe bo mwanadamu Isilamu amba ukana ngo ngawe na dini, ngawe na imani, umuhonko djafa. Kuna uamini zo Mungu na Mtrume uhambiya, she pvahanu djo uamini ukana ye dua yahaho ngedjo udja kaikibala. Mungu ngudjo hudjibu. Ndeka mpaka huono hari shurufa na sharifu, harenge shono de, shireme harumwa mpiki, harenge buhuri pvala. Pfu, ula ndo wakati ulo na imani, uamini uka pvala kweli Mnyezi Mungu ngudjo hudjibu. Sha kutsina imani ukana kahudjuha ye masihu, huombo Mnyezi Mungu ngudjo hudjibu, wo Mnyezi Mungu nde hamba, Mtrume nde hamba, sha tsi ndami, Mtrume nde hamba ukana Mnyezi Mungu yo uona haya, yeke mtwana hahe hadjuse mandza ngumuombo, ya ukana Mnyezi Mungu yamredjeze mihono yahahe miruvu, wo Mtrume nde hamba, kutsina uaminifu, sha ngo amini izo sharifu ola ya rithi na kokwahe na mbayahe, izo Mungu yahamba na Mtrume kutsuziamini. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Wambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, eka watwana hangu wahuzisa mi ukana ngami karibu nao ndo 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 kabisa. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ngamdjo djibu ye dua yahe mwinyi unimeya kahanimeya. فليستجيبوا لي. Ngena wanitwai warentsi izo ikao tsi waharaziza na watawe mipiki bayo mimi ntsi mitini na wambiye wafanye, na watawe ze buhuri, na watawe ze hitima, na watawe maaswi, na watawe ndrongo za uharamu, ze ikao tsi wazililiya, wafanye izo ikao tsi waamrisha. وليؤمنوا بي. Warudi tsena waniamini ukana mimi nde mfaume wao, na waniamini ukana mi nde ulo ne miyo nitarumwe namna nandzao, na waniamini ukana ngamdjo djibu ze dua zaho warentsi ze harara. لعلهم يرشدون. Ba hwenda ngwadjo hoko hawana le saada, kutsu amini Kurani, mpiki, mpaka mpiki na buhuri, zatsu waridi hata pvahanu, mpaka sharifu, wadjo muzisa kabufunde pvanu zinu hambiye système inu, we Mtrume nde yadjaniyo, hau swahaba, hau nde imamu wane, ye zinu hula nizo nde yatsodjo hula argument, sha argument ndo kamba hitima yo uswibu. Halafu, iyo tsi muhimu ya ukana mwamini zinu ikao mimi nganimwambiyaoni, zo tsi muhimu wenda wene mapesa yaho, hurendwa nayi, rantsi izo Mnyezi Mungu yahambiya, izo Mtrume yahambiya uzireme dingo, uamini ze mazarifu wahambiya, wo Usilamu uhambiya ukana mndru yadhulumiwa, wo dua yahahe, yedjo henda direct, ba isho kafiri, nkaba, kaba, kaba, yadhulumiwa, larendwa nayi, ye womba dua Mnyezi Mungu yakuikubali. Tsi ukana Mnyezi Mungu pvala ngudjibu nayi, dua adilifu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya mndru yadhulumiwa yarendwa nayi, yoyo henda 100% ketsina hata doute. Ngiyo na ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu wakati yadjoka utsaha, na wakati yadjoka uona maswilaha, sha ho djibu yo ngudjo djibu, 100% katsina doute. Halafu wewe kutsu amini mpaka buhuri na mpiki, yapvo ndo pvahanu wewe ye imani yaho. Wenda la hoda honi ulala ure marongo. Ah, kabala bahi, bala bahi, ye dua hangu tsikubaliwa. La hawla wala quwwata illa billah. Halafu, ngamwambo ukana, iyo tsi muhimu urenge zinu nihwambiyao. Waishiya Hasani, kudja ishiya Husaini, ngodjo hufa, ngodjo hisabulwa, ngodjo uzisiwa, bali eze argument zahaho izo mkana baraka, baba nusoni pvanu mengoni mwa ze sherumbi sha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu weka nkibu, Mnyezi Mungu weka pinise mndru pvatsi ukana hauzisa. Hata Ibilisa wakati ya haro sujudi Adamu, Mnyezi Mungu kadja tsumwangamiza direct, sha hamuzisa kaza bari ndo haro sujudi Adamu. Pvahidji Ibilisa hadjeleza, kantsina kamsujudie ba wo humombo, hakafu na mihunyombo hamrinde. Halafu ngodjo uzisiwa ze badiri na ze hitima izo, ulo ajali bo fundi, wasampanyo wa Komori waheusa ze imani zahao, ze imani zahao za pvanu mpaka mpiki na buhuri ndo pvahanu. Wadjo ukana amini ukana Mnyezi Mungu kudjo djibu ze dua zahao, warantsi ze swala za masihu ukana wadjuhe waswali. Ba Mnyezi Mungu kudjo omba ze dua zahao, warantsi wo uaminifu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yawambia ukana mndru yadhulumiwa yarendwa naye. Mnyezi Mungu uka pvwadzima naye udjibu ze dua zahe. Wazirantsi ngo huamini uno mpiki wa djani wane ze buhuri wa djani izo. Wewe nde ajali, bo fundi ulo ajali. Wasampanya ze imani za ho hatru, no wadzadze hatru, na makoko hatru, no wandru watsupvira shioni. E pvanu ngamdjuwa mengoni mwa ze ndrongo za bizarre ya ukana manga nde Komori. Yeka mndru parisa Mkomori mndru usomo badiri na hitima. Yotsonda ukana ula mndru mbaye. Ula mndru mbaye wendji, ula mndru mbaye ulo na mahaho. Ula tsi mndru ikao hasomi ho pvondze. Haunda no mafundi watru wana so kana dala wabaye, wabaye, wahale, wahale, wale na ze kitabu koko zila tsongo yende. Apvo nge, waishiya Hasani kudja ishiya Husaini, nde ze mali zahao. Renga ze mali zahao, bahari ukazwa ndrabo, hurendwa nayi, upvoha arudhi, wende wapare Sharifu, udje umnike enveloppe ya 1000 hoho, usome badiri na buhuri na djao, ngodjo hasibulwa waweshe, idjo mkine sheka zinu nzamba pvanu kudja kauzidjo ukana, zila tsi ndrongo ikao ziwaridi hata pvahanu, sha ngamina uyakinifu ya ukana hapvaha inu, husa hudjuwa hundru mndru hahupvenulia, kutsu amini zinu nihwambiyao, enda tsahe mafundi wandru wadjine ikao ngawena uaminifu wa hahudjo ukana, wasomo wo mara Mungu kwadjo subutiwa, wende wahuti harumwa jahannama uhambe ndrabo, wende wauzise ye aswili ya badiri na hitima zila zilanda hupvi, wakati urenge izo djo hwambia waishiya Hasani, kudja ishiya Husaini wo ndawe, kapvatsi mndru djo kauhasibulwa adaye na mndru maudi ntsihu ya kiyama. Wo muhimu mndru yambe, yo tsi muhimu ya ukana ndje pvanu ndje nimnaswihini, mrenge zinu nimwambiyao ni hata aswilani. Wo muhimu ndo ukana nipvwe djukumu hangu bo Mnyezi Mungu dju. Mnyezi Mungu kana uparo nihasibu ukana ipvala za barindi no wala, wangalia ze kiswa za hina mwendza nkili, watsoka urenga zila wakauwambia. La, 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 hata aswilani. Kudjo niuzia kana za barindi ni natsumwambiani, izo sisi rasoma, ratsumwambiani, izo riamini, izo radjuwa, rasomiswa mozioni, ratsumwambiani, izo rambilwa harumwa Kurani, ze suna za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, izo nizo ridjo huzisiwa. Sa izo ikao kutsu amini, ngwendo afanye, iyo ndawe no uhayati wahaho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enda pare mazalifu 17, 10 na ho, upve mahombe 12, buhuri shihwi na djana, wende wari uzisiseye, wende warangamize zirasi zilo hubu muminazini, ne mipiki ilo mula, pvatso ndrovi zontsi pia, mzisakanye zontsi pia, hasibabu nde, ndo mwaidjuwa heze badiri neze hitima, yapvo izo ndizo mwinyi muamini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamhutaraji, ngamhufwariyo, ngamhupvepvo, ngamhutsaho, ho utukufu wahaho, ntsuhusa ha nvuu, ntsuhusa forcé, ngamhutaraji, ho utukufu wahaho. We mndru ikao hudjaaliwa ngwana ngali hangwanishiyo. Unishiliye zinu ndjoka uhambia zo pvanu, he roho, sha tsi nde mashishiyo. Nazime roho yahaho, safari ya leo, sha tsi nde mashishiyo. Ba zinu ndrongo muhimu ndrondrondro kabisa. Zinu ndrongo muhimu ndrondrondro kabisa, zinihusu, ziuhusu. Nadjaaliwa ndje nirenge furswa na bahati ya mada inu, ili ndje nihwambie, ndjila mwe wo muo, nihula mwe wo muo. Nihwambie ndrongo ikao ngazidjo unifaidisha, zihufaidishe. Apvo nge, karadhi mndru ukana baraka, ufanye haina zofanya, unazime roho yahaho. Djifanye bila, nidjifanye bila. Haina mndru yadjifanye bila. Ba kena uparo mkinisha ukana wandru we mabeya mane ndjoka uyavumbua pvanu, kutsi harumwa beya dzima miongoni mwe mabeya yao. Yeka kutsi harumwa beya dzima, apvo samahani, isho inyama. Sha haina mwanadamu Isilamu, ngundjio harumwa beya dzima pvanu miongoni mwe mabeya mane ndjoka uyavumbua pvanu. Na kani doktora, na ke swahaba, na haina wanadamu wontsi pia. Pia, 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 pia. Khaswatan nde maisilamu. Khaswatan nde maisilamu. Halafu, nazime roho yahaho mkana baraka, basi ni ndrongo zilo muhimu ndrondrondro kabisa. Sha raha nidjandja harumwa sujet, ngamhutaraji. madji, upartage video, idjo uwaswili wandru wendji, ze adjiri zidjo ukaza hangu ndami nawe, ba inu habari ikao ngizo muhimu ndrondro kabisa, za ukana nge ladhimu haina mwanadamu Isilamu, yaishiliye he roho yahahe, yesheleye, mndru atsodjamba ukana, mndru kadjambilwa, hau mndru kadjaka udjua, mndru atsodja halaumu mndru duniani, hau hadjolaumu mndru pvo bangweni kiyama. Na ripvuwe ye djukuma yahatru, ndo ukana baraka, rifanye izo Mnyezi Mungu yarambia. Eka hudjwandza utunde bo mwanama mtukufu, hau mwanamshe hangu mtukufu, o wanadamu ngo mabakiya mane. Inde mana namba ukana renga mnoti, renga noti, ba inu tsi kiswa. Inu mirongozi muhimu, inihusu, yihusu. Renga noti, udjifanye bilan. Udo noti, opvani zindjo kahamba pvanu. Ye ngawe harimwa beya ndalipvi pvanu. Ba kena uparo mkinisha ukana kutsi harimwa beya dzima, mengoni mwe mabeya mane ndjo kauyavumbwa pvanu. Impossible. Kaya mndru mtukufu hata, kana imani hata, kaya mndru mwi hata, kana swifa mbungufu, kena uparo mkinisha ukana kakundjia harimwa beya dzima pvanu mengoni mwa mabeya mane pvanu. Nde pvanu wandzo wambe ukana kaya, eya leo, renga noti udjifanye bilan, raha wodjafanywa bilan kanga ukaburini. Renga noti mkana baraka udjikome umaruhe, raha ze ndrongo zidja hupvira, wadjo waswili ukaburini, wadjo wamba ukana he masikini, he masikini. Halafu ramba ukana, eka udjwandza wangaliye wanadamu, ngwao mabakiya mane. Ngwao mabakiya mane, tsi matsanu wala tsi mararu. Ngwao mabakiya mane basi. Ye le bakiya la mwando, renga noti, le bakiya la mwando, mndru ikao ye utowa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uhifadhwi ye mipaka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguyenshi harimwa furaha na raha harimwa uhayati wahahe. Linu nde le beya la mwando. Wandru ikao wo utowa Mnyezi Mungu, wo uhimisa ze swala za ntsanu wakati wahazo, wo ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa, izo ndrabo tsena ndrabo kana pvwapvire usiku raha wedja bwe Kur'ani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasoma, ba ishwa nkade ndzima, ba ishwa mbili ya nkade. Sha ukana usiku wapvirile bure, wo tsi ndawo. Wo uhimisa ze suna za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wo uhimisa ze swala za masihu. Kidja djo kiri walipvwa mapesa raha wedja renga même pas 1 euro, watowa swadaka wasahilisha mndru ikao nge harimwa taabu na mashaka. Wo ufanya ufu hasibabu ndo wawazaya. Wo utawa ndrongo za ukalizi. Wo ufanya haina zo fanya wana hawo wanike malezi ya kiislamu. Wo uria Mnyezi Mungu namna ya ajabu. Halafu wandru wao ngwawenshi harimwa furaha na amani harimwa uhayati wahao. Linu nde le bakiya la mwando. Le bakiya la pvili, wandru ikao wo utowa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo ufanya ufu hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha kwatsi furahani harimwa uhayati wahao. Naam, wo uhimisa ze swala za ntsanu wakati wahazo, wo uswali ze swala za masihu, wo ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa, wo utowa swadaka wasahilishe mamasikini, wo ufanya ufu hasibabu ndo wawazaya, wo ufanya ufu hasibabu ndo wandru waume hao, ndo wandru washe hao, ani wo uridhisha Mnyezi Mungu, bismillahi, masha Allah. Wo ufanya haina zo fanya ili Mnyezi Mungu yake radhi nao. Kwadjadjo lala pvwatsina ukana watsaha tauba. Wo usoma ze adhikari za hupvo tasi no pvo masihu. Wo utawa ndrongo za ukalizi. Wo ona ndrongo zipvirao nayi, wo uziharaza. Wo ona ndrongo ndjema, wo ukaya djumwa uamrisha ze ndjema na uharaza zembi. Sha kwatsi furahani harimwa uhayati wahao. Ngwawenshi harimwa umasikini. Kwatsuhundra mapesa. Ngwaona mabwade. Problème shihwi na djana. O wana ngwawatabishao. O wandru washe, o wandru waume. Waparisa wababa wa pewu, na wadzadze wa pewu. Ngwayenshi harimwa taabu na mashaka. Kwatsi hata furahani harimwa uhayati unu sha wao wandru mara Mungu. Linu nde le bakiya la pvili. Le bakiya la raru, wandru ikao wo uwaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvatsi msadjadja watsuhuifanya. Sho wandru wao ngwayenshi harimwa furaha na raha. Wandru le bakiya la raru, le bakiya la raru, wandru ikao wo uwaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yimkinisha ukana wo kwadjiswala zo ntsanu zo ufanana hindrini, hau wo uswali ze nyakati wo uwandzao, sha tsi ndo wakati Mnyezi Mungu yandzao, wa usubuti pvwapviri mwaha hata mwaha nge wadjo soma Kur'ani, wo usoma Kur'ani Ramadhani hata Ramadhani, wo kwadjitumu za mfumoraru na yahowa, zo ufanana hindrini, wo kwadji urenga riali 10 usahilisha mndru ikao nge harimwa taabu na mashaka, zo ufanana hindrini, wo kwadji swala za masihu, wo ufanana hindrini, zina zirendwa hukana ndo telele, ukalizi, ndrabo, udhulumifu, ukaza wandru ndrabo, utriya wananyao hamu na huzuni, ye furaha yahao yo hudja sha nde kana, watriya wananyao ne ze famiyi zahao hamu na huzuni, yo nde furaha. Sho wandru wao ngwayenshi harimwa furaha na raha. Mnyezi Mungu hawanika maesha mema, hawanika maesha mema, hawasahilisha, hawatowa harumwa ze tabu walo nazo, ngwaona hazi, nationalité française, wandru waume ngwao harumwa furaha na amani, nde wandru washe hao, wandru washe pvao ze ndrongo pia tu pvavende inu wandru waume hao, ze ngwaona hazi nyi tukufu ndrondro kabisa, wo wazaya ngwao harumwa hawa ndjema, wo wana ngwao harumwa hawa ndjema ngwawasomao, Mnyezi Mungu haniko wana wala zitswa zema ndrondro kabisa, sha wandru, yele wandru wararu wana ndro hindri, wa wandru ikao, wo wansu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo waenshi harumwa furaha na raha. Lebakia lane, wandru ikao, wo wansu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo ukaya djumwa una mvinyo, upede, wona twabia mbungufu, zina zirende hatelele, wo kwadjiswala ufana na hindrini, wo kwadjiswala za masihu ufana na hindrini, wo kwadjadjoshela usiku wazingara mswahafu wasoma, wo kwadjifasiria swadaka, wo kwadjitakuwa ufana na hindrini, wo kwadjiurendo wa wazaya undjema ufana na hindrini, wo wazaya ngwaenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndao, wo wazaya kwatsusubuti wadjuse zitswa hosoni mwa mbabani hao hasibabu ndao, izo nde zo twabia mbungufu zahao, no msadjadja wahao, wo wazaya kwadjadjosubuti wawamie hata rali ntsanu, yo nde namna wo walio, kapvatsi twabia mbungufu na maaswi watsouzifanya harumwa uhayati unu, sho wandru wanu wane wanu, ngwaenshi harumwa maesha nkanke, kwatsudjua furaha ufana na hindrini, kwatsudjua furaha ufana na hindrini. Mnyezi Mungu hawavurile maesha yontsi pia, kwatsudjua mapesa ufana na hindrini, kwatsudjua umakinifu wa roho ufana na hindrini, kwatsudjua mwelewano wa mdrume na mdrumshe ufana na hindrini, kwatsudjua umwelewano wa wanadamu ufana na hindrini, kwatsudjua mwelewano wa mdzadze na mbaba ufana na hindrini, kwatsudjua ladha ya dunia ufana na hindrini. Mnyezi Mungu hawanika hamu na huzuni harumwa uhayati wahao. Ye maesha ngao madziro ndrondro kabisa. Yeka udjwandza wangalie harumwa wanadamu, harumwa ummati Muhammad swallallahu alaihi wasallam, bahi wanadamu ze gurupu la zinu zenne, yapvo nde mana mba ukana kayadjo paro mkinisha ukana kutsundjia harumwa beya dzima mengoni mwa mabeya yanu yo mane. Apvaha inu nde rendao, rende ratsantsanue, mnikiwa wo mnufu, udjia udjifanya bila harumwa nafsi moya haho, wawe, wawe, pvatsina ukana ufanywa bila, udjikalkule wawe, wawe, udjiuzise, ye ngawe harumwa beya ndalipvi linu. Kayadjo paro mkinisha ukana kudjandjia harumwa beya dzima mengoni mwa mabeya, kayadjo paro mkinisha ukana kudjandjia harumwa beya dzima mengoni mwa mabeya mane yanu izo ndrongo za ndrabo. Halafu we unangaliwa unishiyo. Yeka hudjihundra ngawe harumwa le beya la mwando, yeli ndali le beya la mwando, ndali inu ramba ukana wandru ikao, wo utwahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu wandru wao, ngwaenshi harumwa furaha na raha, ngwao harumwa furaha harumwa uhayati wahao. Wandru wao, wo uhifadhwi ze swala zo ntsanu wakati wahazo. Wandru wao yeka hende hata zindrwa hutswa udjihiri zidjihiri, wende watriya kadha, wo ukana hamu na huzuni ndrondro kabisa. Yo nde imani ne takwa ne namna wa kwandza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo uka hama pvala wafiwa ne mwana mbahanda. Wo usoma ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo ukaya djumwa uswali ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wo ufano fuha hasibabu ndo wo wazaya. Wo wazaya ngwao radhi nao. Wo wazaya wo udjirema ifuba hasibabu ndao. Yo nde namna wako wabeililia. Wo wazaya wadjona haya hukana wende wamie mdru rali 10, na wo ngwao yapvo. Yo nde namna wako wabane namna walo na relation Mnyezi Mungu, yawawafikisha, yawapva mahaba, na mwelewano, na ndrongo zindji, na kheri zindji, yaani Mnyezi Mungu hawabulia ze kheri zontsi pia harumwa uhayati unu. Sha wandru wala ramba ukana, wandru wala wandru mara Mungu. Yeka bo mwana manga uharumwa le beya linu la mwando, kapvatsi ndrongo za mastaajabu, hata aswilan. Kapvatsi hata ndrongo za mastaajabu, na pvo mi ngamhufélicité, félicitations, neke huna zima nene maisilamu wontsi pia rike harumwa le beya la mwando. Eka ngawe pvanu, iyo kapvatsi ndrongo za mastaajabu, huka izo Mnyezi Mungu waye nde hamba, ye nde mwenye hwamba ukana. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Haina mdru djofanya amali ndjema, reka mwanamme, reka mwanamshe. Pvwadzima na ukana ye mdru muumini, mdru ya amini, bahi ngaridjo wanika maesha mema duniani. Tsi ndizo bahi. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Riridi tsena riwalipve ze adjiri zahao ha undro rahana zo wakaufanya. Yapvo nde pvambe ukana ika ngawe harumwa le beya linu, hekupvode, hekupvode, utsidjipasosha. sheitwani kinyume. Zidi imani na mahaba hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeka udjihundru harumwa le bali linu, we mdru ikao ngodjo kana, we mdru mdra Mungu, we ufanya haina zofanya utawe ndrongoo za uharamu, we uhandza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hahusahilisha ye maesha yahaho, ze ndrongoo uzitsaho zontsi pia ngazendao tout va bien, hodjusa ye mandza uombe Mwenyezi Mungu ye uhunika, ngoyenshi harumwa furaha na raha harumwa uhayati waho, yapvo kapvatsi hata ndrongoo za mastaajabu hukana, yeye waye, yeye nde hamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeka udjihundru harumwa le beya linu ramba ukana nda wanu wandru ikao wo uwaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha kwatsi furahani harumwa uhayati wahawo. Mwenyezi Mungu hawanika maesha nkanka harumwa uhayati unu. Mwenyezi Mungu hawavurile maesha yontsi pia. Mwenyezi Mungu hawavurilia umakinifu roho kwatsudjua umakinifu roho ufanana hindrini. Mwenyezi Mungu hawavurilia wo mwelewano wahawo baina hawo neze fami. Mwenyezi Mungu hawera mabwade na maproblème shiwina djana. Kwatsudjua furaha ufanana hindrini wanu wari wavumba ukana nda wanu wandru ikao wo uwaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo uswali, wendjeza ike nyakati ibulisa yandzao, no ze nyakati wo wandzao. Sha tsi ndo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mwenyezi Mungu hawanika maesha madziro ndrondro kabisa. Kwatsulawa hamu na huzuni. Yapvo kapvatsi ndrongoo za mastaajabu mkana baraka bo mwana maha, bo mwana mshe hangu eka udjihundru ngawe harumwa le beya linu. Haukana izo Mwenyezi Mungu waye nde yazamba clair harumwa Qur'an, yamba ukana: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Haina mdru djo pva dingo ye mirongozi yahangu izo nawambia wafanye, wadjo uzipva dingo, ngaridjo uwanika maesha nkanke harumwa uhayati unu. Maesha madziro harumwa uhayati unu, tsi ndizo basi. فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Ridji tsena riwabainthi wafu matso, maudu ntsihu ya kiyama. قال رب لم حشرتني، قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Udjo ambia Mwenyezi Mungu kana bo Mwenyezi Mungu, djeza bari hindrini wanibainthi mfu matso, napvo mimi tsika duniani tsika uona, napvo mimi tsika duniani ndjazalwa mfu matso. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Mwenyezi Mungu ngwadjibu ukana, he namna mwadjiliwa neze aya zahangu ne mirongozi yahangu mwazipva dingo, mwazidiwaza, djo nde namna ridjo humdiwazani pvanu wo usiku wa leo. Apvo nge ika ngawe harumwa le beya linu, we mdru ikao wo uwaswi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we kuswali wakati wa ladhimu, ze swala zo ntsanu we uzitra kadha, kudjadjo shela usiku wasoma Qur'ani, we kudji utowa swadaka ufanana hindrini, ngofanyo hazi mbaba ho na mdzadze ho ngwaenshi harumwa umasikini, napvo ngoyenshi harumwa furaha na raha, na majumba na mavila na magari, honyongola mdzadze ho diero, yapvo mpaka mdzadze ho yahupare harumwa telefoni, yado hulilia mahoza, mdzadze ho nge harumwa maleni shihwina djana napvo ngawe na nafasi, halafu udjihundru ukana wewe ngawe harumwa maesha nkawe, ne pvanu maesha nkawe tsi mpaka ukana kutsukome mapesa, la, maesha nkawe udjo ukana Mwenyezi Mungu hahunika mapesa, ye pesa diero ifanya ntsoshelele na mero hindrini, Mwenyezi Mungu huniko ze ndrongoo zontsi pia, sha nguhuzililio umakinifu roho na ufuraha ya roho, ngutsongo uzivura ze mali zila na hazi zila, kutsuzihundra mradi, kutsuzihundra na ladha, yapvo kana maesha nkanke. Halafu eka udjihundru ngawe harumwa le beya linu, yapvo kapvatsi hata ndrongoo za mastaajabu, ukana izo Mwenyezi Mungu waye nde yazamba clair harumwa Qur'ani yahahe. He namna ramba ukana le beya la mwando lila wandru mara Mungu ikao wadjihundru ukana ngwaenshi harumwa uhayati wema kapvatsi ndrongoo za bizarre, ukana izo Mwenyezi Mungu nde hamba. Hata le beya linu tsena kapvatsi hata ndrongoo za mastaajabu, haukana zinu Mwenyezi Mungu waye nde yahamba. Eka hudja hudjihundru harumwa le beya linu ramba ukana nda wanu wandru ikao le beya la pvili linu ramba ukana wandru mara Mungu. Wo ufanya ufu hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo handza Mwenyezi Mungu ndrondro kabisa. Wo ndo ona hale hata zipvindi zahe swala zidjo hudja, ili wende waswali ze swala zila wakati wahazo. Izo ndrabo tsena ndrabo kana hari wapvire usiku, raha wedja some Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baishwa nkade, hau mbili ya nkade. Wo usahilisha wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Wo handzo wawazaya ndrondro kabisa. Wo wazaya djaaliye ngwadjirema waifu ba harumwa wakati unu. Mnyezi Mungu djaaliye wadjirema ifu ba tsena mauri ntsu yake hasibabu ndawo. Yo nde namna wa malezi mema walo, ne namna wakufa na no, ne namna wakufa no fa ili wahifadhwi sheo shahawo. Wandru wanu linabokani libela pvili, wandru mara Mungu, sha ngwaishiwo harumwa maesha nkanki, yaani Mnyezi Mungu hawanika maesha madziro harumwa wakati unu. Kwatsudjuwa furaha na raha ufanana hindrini. Kwema ze hazi ngwatsaho hazi kwatsuziparisa. Wandru washe hawo ngwawataabishao. Wandru waume hawo ngwawataabishao. Owana hawo ngwawataabishao. Kwatsudjuwa mwelewano wa wana ufanana hindrini. Kwatsudjuwa mwelewano wa mdrume na mdrumshe ufanana hindrini. Kwatsudjuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini. Kwatsudjuwa ladha ya dunia ufanana hindrini. Mabwade shiwi na djana. Problème shiwi na djana. Wabutalishe ohosoni mwa wandru waume hawo. Wandru waume wa peu, wendza roho mbi, wendza inudia, madhwalimu, maasase, na haina swifa udjo kahandza wanike. Wabutalishiwa hosoni mwa wandru washe wa peu, mafanya zina, wendza twabia mbungufu, watsona adabu, watsoudjuwa valeur ya mdrume, na haina swifa udjo kahandza wanike. Sha ramba wanu wandru hindri, wa wandru mara Mungu wabutalishi wandru wanu. Wandru wanu ngwapvo ihtimali mbili, ngapvo possibilité mbili, ngapvo ndrongoo mbili ikao kayadjo paro mkinisha ukana kwatsundjia harumwa ze ndrongoo mbili zinu. Yawe mdru ikao ngawe harumwa libeya la pvili linu, we mdru ikao wora Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoyenshi harumwa taabu na mashaka, umasikini, mabwade, umavu mwelewano haho ne mdrume ne mdrumshe, umavu mwelewano haho ne mdrume haho ne mdrumshe, umavu mwelewano haho ne ze fami, no wandzani, wandru ngwahuyengao, kutsudjuwa furaha na raha ufanana hindrini, na pvo handza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka ngawe harumwa libeya la pvili linu, yapvo tsi wamba ukana ze possibilité ngizo mbili. Yapvo Mnyezi Mungu nge radhi nawe, Mnyezi Mungu nguhandzo hahubutalisha, ili yahufanye examen ya hisubira yahaho, ili yadje yahuheze makamu mba uli ntsihu ya kiyama. Ili Mnyezi Mungu yadje yahunike utukufu udjo kauniko wandru ikao Mnyezi Mungu hawabutalisha harumwa uhayati unu waswibiria. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiye mahaba yahahe hosoni mwawe, nguhubutalisho na mabwade, ngudjuo ukana ngofo nofu hasibabu ndawe, we umwandza wa uhifadhwi ze swala zo ntsanu wakati wahazo, sha hahubutalisha, mabwade, problème shiwi na djana, mdzadze haho nguhutaabisho, mbaba haho nguhutaabisho, owana ngwahutaabishao, kutsudjuwa umwelewano wa mbaba haho na mdzadze haho ufanana hindrini, huparisa wababa wa peu harumwa uhayati unu, huparisa wandru washe na wandru waume, mparisa na wandru waume na wandru washe wa peu harumwa uhayati unu. Ye madji yahundre nkwamie problème shiwi na djana, mvuriri wa furaha na raha harumwa uhayati unu, kamtsudjuwa furaha ufanana hindrini, ngamnyenshi harumwa hamu na huzuni, yapvo amba ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguhandzo nguhufanyo mtihani yahe subira yaho ye huone ukana, ye ngodjo subiria, yeka husubiria, ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadje yahuheze daraja na makamu ihorendao iho pvo bangweni kiyama. Ili udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kawambia ukana: إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. Hakika tsiwalipvi, tsiwafurahisha, tsiwanika yezilipvwa zawo usiku wa leo, he subira yahawo, hukana wowo ndo wafuzu. Ili udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kawambia ukana: ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Nasi ngaridjo ulipva wandru wasubiria ze adjiri zahawo ha undro rahana zo wakaufanya. Mnyezi Mungu handzo dja hunika utukufu uwo. Mnyezi Mungu nguhandzo udje undjie harumwa watukufu wavumbulwa harumwa ze aya nyitukufu zinu. Mimi tsiwalipvi ze adjiri zahawo, tsiwaonesa udjisa, tsiwanika daraja na utukufu he subira yahawo wasubiria harumwa uhayati unu. Tsiwanika maesha madziro harumwa uhayati unu, ne kwadja paro décourager ha warema she ibada shahangu koshi. Tsiwabutalisha hosoni mwa wazaya, tsiwabutalisha hosoni mwa wana hawo, tsiwabutalisha hosoni mwa wababa hawo, tsiwabutalisha hosoni mwa wandru waume hawo, tsiwanika maesha madziro na umasikini, tsiwavurilia furaha harumwa uhayati unu. Ne kwadja paro leme warema she ibada shahangu koshi, hawa décourager hasha de kinyume wakauzidi unaabudia, na unifurahisha, na uhifadhwi ye mipaka yahangu. Iyo nde mana ikao tsiwalipvi he subira yahawo. Mdru ika hubutalishiwa hufunufu hata, hufunufu hata sibabu nde mwana haho, umnike mali malizi ya kisi yapvo. Idje la dernière minute, mwana haona haushindi, haheuha. Kutsudjuwa kana hafa ungena mu. Hende hadungu twabiya mbo ngufu nyiro djina yo. Huswibiriya. Ngawe djuma udjuha ye masihu no swali no omba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye huredjeze mwana haho. Ngawe na ze ntsida za ukana udjuha wende waone mgangi. Hau kufuru. Hau uremeshe ibada sha Mngu udewe ushireme kwesho mbe ukana kutsa ibada baba haino. Ye mwana haho hata wadja una dja una dja. Sha zontsi piya huridhi ne kadhwa ne kudura Mnyezi Mngu pvwawe dju. Kudja hisa toma pvo Mngu dju. Ngawe djuma udjuha ye masihu no lila. No lila ho sijidani. Na homba Mnyezi Mngu ahuredjeze mwana. Mnyezi Mngu yaokowe mwana. Huswibiriya. Idjo mkinisha wa udjiuzize ukana. Yeza bari hindri ni Mnyezi Mngu yatsamba ukana بما صلوا. Tsi walipvi heze swala wakauswali. Hau بما صاموا. Hau ze tsumu wakauswali. Hau بما تصدقوا. Hau tsi walipvi heze swadaka wakauzitowa. Hau بما حجوا. Hau heze hedji wakauzifanya. Hau ye Kurani wakausoma. Hau heze swala za masihu wakauzifanya. Sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yamba ukana بما صبروا. Hasibabu nde swibira wakauswibiriya. Ndapvo ya ukana swibira, yo ibada ikao ngwaifanyao na douleur. Yo ibada ikao ngwaifanyao na hamu na huzuni. Angaliya we mdru ikao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hahubutalisha harumwa uhayati unu. Hahunika maesha madziro nonono kabisa. Kutsina hazi, kutsina mapesa, umasikini, umavumwele wana waho ne fami. Na pvo we mdru ikao we handza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvo we mdru ikao we ufa no ufu hasibabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvo we mdru ikao kudja paro lemewa ne mitihani ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala pvwawe dju. Angaliya kabu izo ndrongo ndziro nono kabisa we mdru ikao ngofo no ufu ha ngoronsi ze ruku zaho udjuhe ye masihu. Ili utsahe utukufu wa Mnyezi Mngu. Na pvo Mnyezi Mngu ahubutalisha na umasikini na problème shiwela djana. Kutsudjuwa furaha harumwa uhayati unu ufanana hindri. Hamu na huzuni. Sha huridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalla pvwawe dju. Apvo nge inu nde ihtimali ya mwando ya ukana mkinishiha ukana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala bo mwana mshe hangu bo wanama. Nguhubutalisho, nguhufanye examen yahe swibira yahaho. Ili yadje uheze makamu yahunike utukufu wa ukabala rambilwa ukana. Mengoni mwa wandru ikao wamba ukana horoho makaburini. Ndo utsoro mnyongo wa ye ndziya direct hwenda harumwa ze mbepvo za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ramba ukana mengoni mwao, wa wandru waswibirifu. Wa wandru ikao waswibiri harumwa uhayati unu. Mnyezi Mngu hawabutalisha na mitihani shihwina djana. Hawavurilia furaha harumwa uhayati unu. Mproblème shihwina djana. Waswibiriya waridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwawo dju. Bahi ramba ukana mengoni mwao pvo mbike mkinisha ukana Mnyezi Mngu ngwandzo yadje yahunike utukufu weka huswibiriya. Ye ndrongo ya pvili ukana mkinisha ukana ye sibabu uliyenshi uharumwa hamu na huzuni. Na we mdru mrangu ikao ufa mnyo, wo ufa no ufu hasibabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Utso udjuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini. Utso udjuwa mwelewano wahaho na mbabaho na mdzadze ufanana hindrini. Utso udjuwa mwelewano wa wana ufanana hindrini. Utso udjuwa furaha na raha ufanana hindrini. Mabwade, mazetwani, problème shiwina djana. Mkinisha ukana yapvo she ibada ushifanyao, ngawe na madhambi wayafanya huyapvuzi, kudjatsaha tauba, pvahe Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nguhubutalisho ili udjuwe humredjei. Zinu mi tsi ndo wambo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba hindri harumwa Kurani yahahe. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Ngaridjo wahombeza ye adhabu ya dunia, nde mashaka ya dunia, pvwatsina ze adhabu zahe ntsihu ya kiyama, ye mabaya yalo ntsihu ya kiyama, ba hwenda wadjikomee, wadjimaruhe, watsahe maghfira, waredjei hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ramba ukana pvo ze ndrongo zinu ngizo mbili. Yapvo ngawe na maaswi wayafanya, Mnyezi Mngu nguhubutalisho hahunika ze problème izo ulo nizo zontsi piya, kotsudjuwa furaha una raha ufanana hindrini, ili udjuwe humredjei, ili udjuwe humredjei, udjuwe utsaha samaha, udjuwe utsaha tauba, udjuwe humredjei hukana ngodjo kana haina wakati. Udjuwe uredjei Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu ngudjo rirenga he mihono yo mili. Yapvo yi nde mana ramba ukana djikomee umaruba pvo ze possibilité ngizo mbili, ya Mnyezi Mngu nguhandzo, ngwandzo yahubutalishe, yadje yahunike daraja, iho rendao, yadje yahuheze makamu na utukufu, yapvo she ibada ushifanya ngawe na maaswi wafanya, she ibada ushifanya ngisho na budugali, wayapvuzi, utso uhisi, halafu Mnyezi Mungu hunike ze problème zinu za dunia, ili udjo udjikomea umaruhe udjo humredjei. Ili udjo udjikomea umaruhe udjo humredjei, udjo utsaha tauba, udjo utsaha msamaha. Ye groupe ya nne, na inu groupe ndziro ndrondrondro kabisa, Mnyezi Mungu naripvwene shari shahayo. Mnyezi Mungu nahupvwene shari shahayo, we unangaliyo hau unishiyo, utsikaye harumwa ye groupe ya nne inu ba hamba ukana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ye groupe ya nne nda inu ramba ukana, wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandru ikao wo waswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkinisha ukana kahata wo kwadjo wabudu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanana hindrini. Sho wandru wanu ngwao harumwa furaha na raha harumwa uhayati wahao. Ngwao yenshi harumwa furaha harumwa uhayati wahao. Mnyezi Mungu hawanika haina wandzao harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawanika umwelewano wahao no wandruwashe wahao. Mnyezi Mungu hawanika mwelewano wahao no wadzadze hao. Mnyezi Mungu hawanika hazi nyitukufu na posto nyitukufu. Mnyezi Mungu haina wandzao, wadja haina wandzao, Mnyezi Mungu yotsowanika. Bali hata mkinisha ukana kwadjadjo ishela usiku, wadjo semandza waomba, wakautsano kwa Mnyezi Mungu, yetsowanika zindrongo pia automatiquement. Mnyezi Mungu yetsowanika pvatsina ukana wa demande. Mnyezi Mungu hawanika hazi, furaha, matraka, mavila, nationalité, na haina ladha dunia ikao ngwaitsaho. Halafu wowo ngwao yenshi harumwa furaha na raha harumwa uhayati unu. Ngwao yenshi undrondrondro kabisa bo mbaba, furaha, masterehi, wana, wandruwashe, malaho, mavila, mabatima, nationalité, haina raha ya dunia bo mwanamze, bo mwandzani wangu. Mnyezi Mungu hawanika haina watsahao. Mnyezi Mungu yetsoamba ukana, he wallahi, hata mkinisha ukana hata wo kwawombo, Mnyezi Mungu yetsowanika haina zadja pvanu wazidemande, wazitsahao. Mnyezi Mungu yetsowasahilisha. Hayi wallah. Sha utsidiwaze. Ramba ukana le bakia la nne, wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, no wandru wao ngwao harumwa furaha, harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawanika nda zilo Wakomori wakohamba, ndeze baraka zo mfukare, sha mi ntsudjuwa ze baraka zo mfukare zo hindri, ngamdjo huziso wazidjuwa. Mnyezi Mungu hawanika ze baraka zo mfukare, hau zo ze baraka zo nane zo shenda. Mnyezi Mungu hawasahilisha ze ndrongo zontsi pia. Haina watsahao. He wallah. Subhanallah, subhanallah. Na mwangalie mengoni mwa ze makri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu, wala wandru ikao wauswali ze swala zo ntsanu wakati uwandzao. Wandru wala wautsaulia ze hazi zahao ze swala. Wandru wala ze swala zo ntsanu wauziswali taraweha. Wandru wala wadzadze hao ngwao yenshi harumwa tabu na mashaka. Wandru wala wo kwadji urenda zema ufanana hindrini. Wandru wala mkinisha ukana hata hotsosoma Kur'ani ya Mnyezi Mungu, wo kwadji usoma ufanana hindrini. Wandru wala mpaka Ramadhani, hata Ramadhani hata wadjoka ubuwa mswahafu. Wandru wala wo kwadji utowa swadaka ufanana hindrini. Wandru wala wo kwadji usujudia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanana hindrini. Wala mwanamshe mvaya nayi, wala mwanamshe mtriya meshi, wala mwanamshe ikao ngena hawara, wala mdrume ikao ngena hawara, wala mdrumshe ikao ngena hawara, wala wandru ikao ngwadjuwa ufanya zina, wala wandru ikao shahula wala wa ukalizi, wala wandru ikao kwala wahamba ndrabo, wala wandru madhwalimu makatili, sha Mnyezi Mungu hawanika maesha mema, haina wandzao, he wallah. Bali hata ramba ukana mkinisha ukana wo kwawombo, sha Mnyezi Mungu yeuwasahilisha ze ndrongo zontsi pia. Mnyezi Mungu yeuwasahilisha ze ndrongo zontsi pia. Halafu, yeka wewe mwanamshe hangu, hau we mwanama hudjihundru ngawe harumwa le beya la nne linu rilivumbuwa pvanu. Ngodjuwa ukana we mdru ikao ze swala zo ntsanu wauzitakadha. Ngodjuwa ukana we mdru ikao hata we kudji swala za masihu ufanana hindrini. Ngodjuwa ukana we mdru ikao kudjadjo shela usiku watowa swadaka wasahilisha wandru walo harumwa tabu na mashaka. Ngodjuwa ukana we mdru ikao we usoma Kur'ani Ramadhani hata Ramadhani. Bali hata mkinisha hata kwana hata Ramadhani we kusomo. Ngodjihundru ikana we mdru ikao wena roho mbi, wena inudia, we mdru dhwalimu, we mdru mla ahadi, we mdru ikao we una twabia mbungufu kapvatsi mahaswi utso uyafanya, we mdru ikao zina zirendeha ukana ndo telele, we fanya zina wo muwe tsoka hama pvala hulipilao kudja paro kana santima ukana pvala hurende nayi, we fanyiwa zina nde heli kadhalika, ngawe na mdrume yapvo ye mdrume wahaho uwo, nguyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndawe. Ngawe na mdrumshe ye mdrumshe wahaho ola, nguyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndeze twabia mbungufu yahaho, no umavu malezi, no umavu adabu, neze swifa mbungufu zahaho. Sha Mnyezi Mungu hahusahilishe maesha yahaho, hahunika nationalité française, hahuruzukia hazi, nguhundru mshahara mlibavu, huwaha majumba Komori, hwende huwashia mbaba ho na mdzadze waho, hwende huwashia wala majumba. Wandru pia ngwadjuwa ukana ngwayenshi harumwa furaha na raha. O wana haho ngwadjo hamba ukana he karibu ode, pvo rahundra mdzadze hau mbaba hama ndo mndru ulo na hazi nyitukufu na mapesa na sheo na daraja, mwelewano haho ne mdrume, mwelewano haho no wandzani. Zindrongo pia, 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 tout va bien. Nawe mdru ika ngodjo ukana, we mdru ika ngawe hule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo yahamba ukana, attention, attention, attention. Kalu musiba, kalu musiba. Wallahi, le baya la Mwenyezi Mungu ilo ngalidjo hudjilia, ngalidjao ketsina hata shaka. Izo mi tsi ndo wambo sha ye ndo wambo, apvo mbo kana attention. Pvala ngapvo wanadamu ikao raha redja towe aya Mwenyezi Mungu yahamba. Pvala ngapvo wanadamu ikao Mwenyezi Mungu ika ngwandzo warelesa harumwa uhayati unu. Mwenyezi Mungu ye uwapvulia ye miwango ya kheri. Mwenyezi Mungu ye uwabulia miwango ya kheri yontsi pia. Wala wandru ikao ngwao mwansuyu. Wala wandru ikao ngwao hule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ye uwasahilisha ze ndrongo zontsi pia. Unono telele. Kwadjadjo ishela usiku wazingara ni mabwade. Ngwazingara ni mabwade leo Mwenyezi Mungu ngwawonesa harumwa ilera hau ye ntsihu ya pvili. Wo kwa wadjitabu za dunia ufana na hindrini. Mwenyezi Mungu hawanika ze ndrongo zontsi pia, pia, pia. Ngamdjo huripva mna mfano welewe raha redja ndjia harumwa mnuvu. Firaun, kadja paro ka mwade, kadja paro rosibu hata le fumo. Apvo ngamdjo keni kaba hangodjo vibre. Firauna, kadja paro kuresiwa hata na le fumo. Kadja paro ka mwade. Mwenyezi Mungu hamnika unono 24 heures sur 24 heures bo mbaba. 24 heures sur 24 heures unono telele kadja paro ka mwade. Ye ngamdjo ukana za bari hindri ne Mwenyezi Mungu yatso paro mnika wade. Yamnika unono wa 24 heures, 24 heures. Na mwangalie mengoni mwa ze makri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama namba ukana, ino ngiyo muhimu ndo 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 kabisa, udjifanyie bila udjo pvahanu uliyo. Bahi ramba ukana mengoni mwa ye hikma, ne makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauzulumila Firauna. Mwenyezi Mungu haka udjua ukana, eka hado andza butalishe Firauna. Ha Firauna, hadjwenda hata yaredjee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu haka udjua ukana, eka Firauna mathalan hatsoka hamblokele kodjo. Ye Firauna hadjo shinda swibiri même pas 10 minutes. Yeke matwabibu wontsi pia wadjuze mihono kwatsu shinda fanya hata manongo tsoka uyontsi. Firauna hadjo shinda swibiri, kadjo shinda swibiri, hadjo redjee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye dalilu, wakati Firauna yende ya duba ye madji hune nkomi ye bayi yakauno ye madji waswili pvanu. Haamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haamini Mungu wa Musa. Tsi djao, wakati Mwenyezi Mungu akahumdjibu kana kadaba. Bahi iyo nde dalili nihwambe ukana ika pvala Mwenyezi Mungu hakambutalisha avant, hamwerea utungu wa dunia, mabwade na problème shiwu na djana. Idjo mkinishiha ukana eka Firauna hundre kana ye madji, hundre ye nkomiyo, yastaghfiru Mwenyezi Mungu, yamredjee ne Mwenyezi Mungu kadja kana besoin ya, iyo nde mana Mwenyezi Mungu yamsahilisha ze ndrongo zontsi pia, utajiri, unono, mdrumshe, mali na wana, utukufu, ze ndrongo pia tout va bien. Halafu yeye hashabashiha, katsina besoin ya Mwenyezi Mungu, ngena besoin ya Mwenyezi Mungu ndo, ngena besoin ya Mwenyezi Mungu za bari, na pvo ze ndrongo pia tout va bien. Halafu na Mwenyezi Mungu akautsaha yadje mwangamizo, wakati ikao ye madji yasa hundre nkomiyo, wakati lamba ukana kapvatsi tauba, eke madji yasa hundre nkomiyo, ye roho sa ngatolwa kwa tiyo kapvatsi tauba, wakati Mwenyezi Mungu hamwangamiza, halafu nde mana tsunambe ukana, we mdru ikao ngao harumwa le bakia lane, utsifikiri ukana kapvo wewe ngawe mahaba ne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na we ngodjo ukana ngawe hule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha Mwenyezi Mungu hahubulia ze baraka zo mfukara na bala mwa Komori. Mwenyezi Mungu hahusahilisha harumwa maesha yontsi pia ze ndrongo pia tout va bien. Yapvo hamba ukana ndapvala pvwa Président Azali, attention, attention, attention. Ba wallahi yapvo le bala Mwenyezi Mungu ngalidjao. Yapvo le bala Mwenyezi Mungu ngalidjao, pvo mbudu wambo kana kahewe. Pveza udjikobiye umaruhe mkana baraka, c'est pas logique, c'est pas logique. No kana ngawe hule na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haina wandza utelele. Mwenyezi Mungu nguhusahilisha hubulie ye miwango ya kheri yontsi pia. Kukutsina utsa Mwenyezi Mungu yatsohunika wambo kana hewe, hewe, hewe. Apvo ngamwambiyo kana, apvo idjo mkinisha wambo kana, sha mi uomba, hata katsomba Mwenyezi Mungu unika. Pvala hata Ibilisa, haombo hata Mwenyezi Mungu hadja, Mwenyezi Mungu hamkubalia. Apvo ngamdjo kaya kaba hini tsena idjo mkinisha uvibre. Ibilisa, hademande Mwenyezi Mungu ndrongo, Mwenyezi Mungu hamkubalia. Ye ila dalili ya ukana pvala Mwenyezi Mungu haka mahaba na Ibilisa kahandza Ibilisa. Ngapvo wandru ikao Mwenyezi Mungu ye kawandza katsuwandza, ye kapvendzi ya waishiye. Halafu eka katsuwanika zila watsaha ngwadjo ukaya dudjuma mumba, le Mwenyezi Mungu katsutsaha ya waishiye. Ya Ibilisa hambia Mwenyezi Mungu hindri. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Bo Mwenyezi Mungu nirentsi na muo hata usiku wadjo kaubaithilwa. Mwenyezi Mungu hamharaziza, Mwenyezi Mungu hamkubalia. Ehe, Mwenyezi Mungu ngwandzo Ibilisa, yo nde mana mkubalia hadja yahe. Ndo yatselewe nayi. Hamharaziza, kadja mharaziza, kana Mwenyezi Mungu, kadja kautsaha ya mwishiye. Halafu mkinisha ukana wewe, Mwenyezi Mungu, katsutsaha ya huishiye le djila haho. Halafu kana katso ya huishiye, nguhupvuliyo, nguhubuliyo miwango yontsi pia, nguhuniko wena haina wandzao. Halafu wewe ngoshabashiho, ngoyenshi harumwa furaha na raha, kutsina besoin Mnyezi Mungu, ngotsaho besoin urende. Ko udjo badi wambie Mnyezi Mungu ahupvonesa hahunika unono. Udjo badi wa Mnyezi Mungu ahunike mali, hahunika mali. Udjo badi wa Mnyezi Mungu ahunike mdrumshe mwema, hahunika bombi ya mdrumshe. Udjo badi wa Mnyezi Mungu ahunike wana, hahunika. Ze ndrongoo zontsi pia, hahusahilisha. Ebo wewe, ngoiso ukana kutsina besoin. Ngodjo ukana we mwanamshe ika we upvaya naye. Mnyezi Mungu hahusahilisha harumwa maesha yaho. Ngawe na taka, mali, mdrume, umavu, umwelewano hahunu wandru washe wontsi pia. Nawe ngodjo ukana we mwanamshe mpvaya nayi, ngodjo ukana we mwanamshe mtrameshi, ngodjo ukana we mwanamshe susu, ngodjo ukana we mwanamshe ikao wahuzaya kwatsi radhi nawe, ngodjo ukana we mwanamme mna vinyo, ngodjo ukana we mwanamme mvura msi, sha Mnyezi Mungu ngutsongo huruzuke ba ngotsono kaze mali zila, hwende uhulu sigareti ba, wa Mnyezi Mungu ngunazo. Ngami mahaba, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi Mnyezi Mungu unikubaliya ze dua zahangu. Haina naomba Mnyezi Mungu atsonikubaliya ze dua. Yo tsi alama ya ukana hari pvale ka huombo dua hukubaliwa. Apvo Mnyezi Mungu nge mahaba nawe. Attention. Inu nde mana hamba ukana djifanye bilan. Harumwa mabeya mane yanu. Yo tsi alama Ibulisa haombo. Hata ha Mnyezi Mungu hadji na Mnyezi Mungu hamnika. Yo tsi alama ya ukana Mnyezi Mungu ngwandzo Ibulisa. Ngapvo wandru ikao kwatsa wo kwaombo Mnyezi Mungu yo wanika. Firauna kadja paro omba Mnyezi Mungu hamsahilisha. Nami ngamina uyakinifu ukana zinu nizambao pvanu. Nga surtout ndele beya la nne linu. Ngamdjuo wandru wendji na mwangalie midjini hanyu. Ngamdjuo uparisa wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu. Wandru wala Mnyezi Mungu hawanika hazi. Wandru wala kwadjiswala ufanana hindri. Mnyezi Mungu hawaruzukia wandru washe. Hazi, mali, wana. Zindrongoo pia, tout va bien. Nanyi ngamzishuhudia ko wandru wala wo kwadji unyama ufanana hindrini. Ngamzidjuo ko wandru wala wo masusu, wo mafanya zina, wo wandru wa pewu, sha Mnyezi Mungu hawasahilisha, hawabuliye ye miwango yontsi pia. Ye mana ramba ukana udjikomeye umaruhe rahaye. Ye mana ramba ukana udjikomeye umaruhe. Weshe le beya linu, linu ndele beya bi premier. Linu ndele beya liko uhisa nayi premier. Linu ndele beya likao eka udjihunu ngawe pvanu. Amba ukana Allah, Allah, pveza udjikomeye umaruhe ba wallahi, le beya la Mnyezi Mungu ngalidjao, ngalidjo hudja. Ketsina hata duti yende hamba. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende mwenye hamba harumwa Kur'ani he ukana. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Wakati ikao wapvadingo ye mirongozi ya Mungu, wapvadingo zila ikao waerewazo, wapvadingo ze swala, ze zaka, ze hedji, ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu, wapvadingo zila ikao waerewazo, riwabuliya ye miwango ya khairi yontsi pia. Angaliye ze makri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadjamba ukana riwabuliya mwango wa khairi, riwabuliya ye miwango ya khairi yontsi pia. حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة. Hata wakati ikao wadjihunu ukana ngwao ufurahani, wafurahi ha zila ikao riwanika, wafurahi heze mali rawanika, wafurahi ho unono rawanika, wafurahi ho wandru waume no wandru washe rawanika, wafurahi ho umakinifu roho rawanika, wafurahi ho umwelewano wahao no wandru waume no wandru washe, no wawazaya rawanika, wafurahi na zila ndrongoo ikao nde miwango ya khairi yontsi pia ikao riwabuliya, wafurahi izo riwanika. أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Riwarenge ha hafula wadjihundru pvo wahumiwa wahisa twamaya. Ho, kwatsina zo hamba. Wahisa twamaya ala mafikira Ibulisa wanika. C'est fini, basi. Nde mana hamba ukana, eka udjihundru harimwa le beya la nne linu. Kalu musiba, kalu musiba. Ngalazimu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngalizo hamba. Wakati ikao wadipvadingo zila ikao riwaereya, wazipvadingo, wazireme koshi, riwabuliya ye miwango ya khairi yontsi pia. Kadjamba ukana riwabuliya mwango, la, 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 la. Riwabuliya ye miwango ya khairi yontsi pia. Unu telele. Umwelewano wahao neze famiyi zahao telele. Hazi telele. Nationalité française telele. Magari, mavila, riwanika ze mali, wende wafanye ze mashuhuli, ze ndrongoo pia telele. Baho wakati ikao wadjihundru wafurahi, ha zila ikao riwanika, wafurahi heze mali zila, neze famiyi, no wandru waume, no wandru washe, no unu, riwarenge ha hafula, apvo nge nde mana hamba ukana, Allah, Allah, wallahi, ne mwenye huumba ze mbingu zo mfukare, kedjadjo paro mkinisha ukana we unangaliyo hau we unishiyo, kutsi harumwa beya dzima mengoni mwe mabeya mane yanu. Inu nde mana namba ukana nishiliye he roho, udjifanye bila, ba kedjadjo paro mkinisha ukana kutsi harumwa beya dzima pvanu mengoni mwa mabeya yanu yo mane, na weka udjihundru ye bila wadjifanyia, hudjihundru ngawe harumwa le beya la ne, hudjihundru ukana bo mwana mshe wangu we mdru ika we ufanya nayi, we kula wa utameshi, na upvandazi, utama foto, wenda wazi Facebook, we mwanama udjo ukana, wewe mwanamme susu, we mwanamme ika we uswali wakati wandza mvura msi, mvura bange, ani twabia mbungu fika ngodjidjuwo ndro, she udjihundru ukana husahilishiwa ze ndrongoo zontsi pia. Wahuzaya ngwa umanga, ngwa hugateo, ngwa hereo magari. Kutsina pesa ukana wende wafanye hazi. Kutsina pesa ya upasha ukana haina wandza. Mnyezi Mungu kutsongo udjela ze famiyi zila wado herea. Wahuka zingo tsongo sere udjihundra ngawe harumwa waini. Yapvo wamba ukana hewe, hewe, hewe. Attention, attention, ba wallahi, liba ya Mnyezi Mungu ngalidjao. Djuwa ukana haina wakati madjasa hundra pvanu. Wakati malakweli roho itolwao. Tauba kekubaliwa, tauba nde hapvaha inu, tauba nde hapvaha inu, mkana baraka udjikome umaru.